Croeso nôl I Stadiwm Principality. Ni eisoes wedi gweld Coleg Gwent yn ennill pencampwriaeth ysgolion a Cholegau Y Merched. Ond tro y bechgyn yw hi nawr. Ysgol Glantaf yn herio Coleg Y Cymoedd. Ath y dau dîm ma cwrdd llynedd yn y rownd gynderfynol a credwch chi fi, oedd e'n gêm a hanner. Rownd gynderfynol, cyngrau'r ysgolion a Cholegau Cymru. Trwythiad yn y blaen, I bas arall, ar sgôr cynnar I Glantaf, Edwards, a mae'r Cymoedd wedi ymateb mewn steil. Y dechrau teimlo fel fydd ni'n dalcan calad I Coleg y Cymoedd. Mae yna yn y fasged, a mae Jack Gionteci wedi sgorio. A mi oedd yn sgôr, y Cymoedd wedi ei slap yng ngwyneb Glantaf. Cwmer, to drws cefn. Arbennig! Mae'n ei cael ei rhangipio. Mae ras ymlaen. Ta neb am stopio. Caelan Edwards. Di'r dorf methu credu'r peth. Y cloc wedi curo Glantaf. Am wledd o rygbi wneud I weld. Ond am berfformiad gan Coleg y Cymoedd. Swan Lilycap, prif hyfforddwr merched Dan Deunaw a ymddiheiriadau chi gyd fyna. Falle'r gêm gorau dwi'n rhoi wedi weld oedd y gêm na. A fi'n hanes yn ail adrodd ei hun tybed. Coleg y Cymoedd yn erbyn Ysgol Glantaf yn rownd derfynol y bechgyn ysgolion a Cholegau Cymru. A mae'r gwesteion mor da dyn ni, o'n i'n ysu jyst I roi cyflwyniad bach yn nhw bach yn gynnar. Swan Lilycap wrth gwrs prif hyfforddwr tîm merched Dan Deunaw a chyn capten Glantaf Teddy Williams sy'n ymuno da fi. Teddy, cyn capten, oes da ti atgofio melys o'r tîm ma? Ie, loads o atgofio melys, chwarae I Glantaf. Yn edrych ar ôl chwarae'r gemau gyda'ch ffrindiau chi ac rhai o'r gemau fi wedi mwynhau'r gorau yn gyrfa fi. A chwarae teg I hyfforddwr Glantaf, o'n nhw'n gwneud jobyn siwr gymaint fan gyrfa'r fi. Yn amlwg nhw'n methu hyfforddi unrhyw cyflymder mewn I fi. Ond, maen nhw'n gwneud jobyn gwych. Lot o boes wedi dod trwyddo yn ddiweddar. Ac, chwarae teg nhw, maen nhw'n gwneud job da. Ti dal gyda'r un gas o ysgal ti ar y fideo yna? Ddim yn gyfnod iawn. Gwych. Rhaid, Siwan, am ar tlws ma wedi bod ym mhob man ar draws Cymru, Llandovery, Llynedd, wrth gwrs, os mae Cymoedd yn ennill heddiw ma, nhw fydd ar frig y tabl o'r pobl sydd wedi ennill y tlws mwyaf. Bydd y profiad yna'n helpu nhw heno, ti'n meddwl? Bydd y profiad yna'n helpu oherwydd, maen nhw'n fian yn dod fan hyn ac maen nhw'n gwybod sut I ennill fan hyn yn Stadiwm Principality, falle gwahanol I Glantaf, ond hefyd, I fod yn y ffeinal blwyddyn diwethaf a colli Llandovery, falle bydd hwnna yn meddyliau nhw hefyd. A Teddy, ni wedi sôn am y Cymoedd, maen nhw'n gyfarwydd iawn a ennill y tlws ma. Mae Glantaf heb ennill eto. Efe heno yw amser I nhw? Maen nhw heb ennill eto, ond maen nhw wedi dod yn agos iawn. Gymaint o weithiau, pryd o'n i wedi dod yn agos methu cael ei dros y llinell. Blwyddyn diwethaf, nhw'n colli yn yr rownd cynderfynol fel ni wedi weld, a'r cymor cyn ni, nhw'n colli fan hyn yn y ffeinal. Felly, gobeithio gallwn nhw cael dros y llinell heddiw, yn fi'n credu maen nhw'n heiddi fo am yr gwaith maen nhw wedi gwneud dros yr blynyddoedd diwethaf. Gwych. Wel, cyn I ni edrych ar y tîmau yn mwy fanol, gadewch I ni weld sut maen nhw wedi cyrraedd y pwynt ma. Glantaf o'r fenodd ar frig y tabl. 7 gêm, 6 buddugoliaeth ac 1 gêm gyfartal. 1 yn y rownd gynderfynol wythnos diwetha. Ysgol yr Eglwys Newydd oedd yn ymwelwyr mewn gêm darfu Gorllewin Caerdydd. Roedd Glantaf yn rhy gryf ac yn sgorio 8 cais. Hon y gorau gan y canolwr Will Adams I ennill o 50 pwynt I 15. Curoedd Coleg y Cymoedd pencampwr Llynedd, Coleg Llandovery o 29 pwynt I 17. Y cais hon gan y cefnwr Rhys Wyatt yn selio'r fuddugoliaeth I roi'r Cymoedd yn rownd dyfynol am yr ail flwyddyn yn olynol. Colli oedd hanes y Cymoedd Llynedd, Coleg Llandovery yn rhy gryf ar y dydd. A tybed faint mae tîm Geraint Lewis wedi dysgu. Beth yw'r teimlad ymysg y chwaraewyr fi'n clywed chi'n gofyn? Wel, mae'r prif hyfforddwr allan ar y cae gyda Griff McKee. Geraint Lewis efo fi man hyn. Geraint, da chi'n y rownd derfynol am yr ail flwyddyn yn olynol. Sut mae'n teimlo? Ni'n edrych mlaen yn fawr iawn am yr chlysur, falch iawn o'r bechgyn. Cymryd yn gweithio'n galed nawr am rai nhw am 2 flynedd, a boes eraill cymryd yn dod mewn i'r raglen y blwyddyn hyn. A mae'n gwobr am y gwaith maen nhw wedi gwneud trwy'r flwyddyn.
blwyddyn dwytha, nath chi chwarae Glantaf ym Mharc yr Arfe am glasur o gêm. Ydy hwnna'n rhoi hyder i'r tîm heno ma? Blwyddyn diwethaf iawn, a ni'n gwybod maen nhw'n tîm cryf, ni'n gwybod maen nhw'n dan sherus iawn, maen nhw'n cystadleuol iawn, a wedyn yn ardal y dacl, ond ni blwyddyn nawr yn mwy eiddfed, a ni hoffwn ni feddwl, ti'n bach mwy o reolaeth gyda ni ar ein chwarae, a dim eisiau, falle beth dangos ni blwyddyn diwethaf o mynd lawr a wedyn gorfod dod nôl o sgwrdd a uchel. Diolch yn fawr iawn, pob lwc heno ma. Dwi'n mynd i ffindio Ben Cwmer lawr fy yma, ciciwr y tîm heno ma. Dwi'n meddwl bod wedi mynd yr holl ffordd i'r ystys bella, felly dewch efo fi. Swn i yn loncian, ond dwi ddim yn mynd i fynd i ganol y cynnesu fyny. Ond mae Ben Cwmer, un o'r chwaraewyr wedi gadw llygad ar heno ma. Oedd o'n ser yn y gêm yn rownd gyn-derfynol blwyddyn dwytha. Ac ers hynny, mae wedi camu fyny chwarae i dîm Caerdydd yn Super Rugby Cymru. Ben, do you mind just coming over just to draw am eiliad? Ben, sy'n rwyt ti, yn amlwg, da ni'n ôl yn y Principality, nes di chwarae yma llynedd. Ydy'n teimlo'n wahanol blwyddyn yma? Yeah, of course. Ni'n tîm mwy a dyn nawr. Blwyddyn diwethaf, roedd yn little bit of boys o lleoedd wahanol. Ond ni'n dyn, ni di dod yn dyn bloggen. Ie, dwi wedi darllen ar-lein bod ti'n teimlo fel o ti'n mewn brwydr rhwng ti a Carwyn Leged-Jones. Be ti wedi gwneud yn wahanol eleni baratoi ar gyfer y gêm? Wel, like fe wedi dweud, last year roedd fi'n gwneud un yn erbyn un battle, ond y blwyddyn yma dwi'n gwybod mae'n tîm sy'n 15 aside, so yeah, dwi'n gwybod. Ben, pob lwc heno yma, dwi'n edrych ymlaen i weld ti'n mynd. Lot o gyffro felly unwaith eto ar gyfer yr ail gêm o ddwy heno yma, y boi sy'n mynd ben nesaf. Ie, dewch yn ni edrych yn mwy fanol ar dîm Coleg y Cymoedd. Felly, nawr tîm yma heddi wedi chwarae yn y ffeinal llynedd, ond tybed a fydd y profiad yn helpu nhw heno. Teddy, un i wylio yn y pac yw'r wythwr Ioan Deisi. Ie, mae Ioan Deisi yn chwaraewr dda iawn i'r Cymoedd. Mae'n arwain y tîm yn dda gyda Ben Cwmer ac mae'n amlwg iawn gyda'r pil yn ei ddwylo. Mae'n hoffi cario'r pil, mae'n cael Cymoedd dros y llinell fantais lot ac bydd yn tipyn o sialens i'r rhengol Glantaf i ddelio gyda fo heddi. Gwych, a Siwan, ni wedi clywed gan Ben Cwmer, oedd e'n wych yn y ffainal blwyddyn diwetha, a mae'n dipyn o dalent yn sicr, ond mae'r ddau yn y canol wedi syrenu blwyddyn yma. Ceilan Edwards a Ioan Leishon wedi sgorio 13 cais rhwngddyn nhw. 13 cais yn tipyn o her, ti'n gwybod, a mae'r cysylltiad rhwng y dwy boys yn y canol Edwards a Leishon. Maen nhw wedi bod yn chwarae gyda'i gilydd am 2 blynedd yn y canol nawr, a maen nhw'n gwybod ei gilydd fel inside out, so bydden nhw tipyn o threat heddi, a fi'n disgwyl lot o'r boys yma. Ie, wel, mae'r cefnogwyr ar ei ffordd i'r stadiwm a llai na 10 munud tan y gic gyntaf. Ond, dewch ni weld beth sy'r S4C dros y dyddiau nesaf. Ar nos Iau, mae Cwins Caerfyrddin yn erbyn Caerdydd nos fori yw e. Chwarter awr wedi 7 am y gic gyntaf yna. Ar dydd Sadwrn am 5 munud wedi 3, clwb rygbi Montalban yn erbyn y Gwelch. Bach o pêl-droed i chi wedyn, 20 munud wedi 5, Met Caerdydd yn erbyn Caernarfon, a clwb rygbi wedyn am 7:45, Caerdydd yn herio Ulster. Ar dydd Sul am 10 o'r gloch, mae clwb rygbi Bordeaux yn erbyn Scarlets yn Ewrop, game huge i'r Scarlets. Sgorio wedyn mwy o pêl-droed am 25 munud i 10 ar nos Llun i chafbwyntio'r penwythnos, ac wedyn nos Fawrth am 10 o'r gloch, clwb rygbi i chafbwyntio'r Super Rugby Cymru. Wel, mae yna llwyth o chwaraewyr sydd wedi chwarae i'r coleg yma wedi mynd mlaen i chwarae dros Cymru. O'r Glantaf, Teddy, y dyn drws nesaf i fi wrth gwrs, Jared Evans, Dylan Lewis, Cameron Winnett a Thomas Williams. A wedyn gyda'r Cymoedd, mae gyda ni... nes i... dyna oedd y Cymoedd. A Glantaf, Teddy, Meg Jones, Rhys Patchell a Jamie Roberts. A mae un dyn o Glantaf fi heb enwi eto wedi anfon neges special iawn i'w dîm heddiw yma. Just pob lwc i'r tîm Glantaf sydd yn y ffeinal. Dwi'n siŵr bod chi'n mynd i cael y buddugoliaeth a mae'n clas i weld bod chi yn y ffeinal. So pob lwc i chi a just rip o mewn, lads. Go well. Ie, dwi wedi mynd allan i ffindio Glantaf, mae Isaac Marsh y chwaraewr reit diddorol, mae chwarae yn rhengflaen a mae'n chwelpyn o foi. Isaac, ti draw i gael sgwrs. Da ni newydd glywed neges gen Max Llywelyn, a'n amlwg mae'r ysgol efo lot o enw cyfarwydd.
Faint mae hynny'n golygu chi gael yr hanes yna? Mae'n golygu cael maint chwaraewyr mor dda yn hynna. Ni ddim yn gallu gofyn am mwy. Mae'n ysbrydoli ni fel tîm. Ni'n hoff iawn o fe. I edrych nôl ar Glantaf fel yna, mae'n dangos i'r ysgol fel... Ni'n cael neis. Ni'n chwarae ennill heddiw, so... Ie, yn sicr, fighting talk y chwarae ennill. Ti'n fwy mawr, mae Lloyd Lewis yn y studio gen i, mae wrth i fod efo'r gym. Jyst gan i wybod, sut fath o bwysau ti'n taflu o gwmpas yn y gym? Faint ti'n sgwatio? Faint ti'n bensio? Sgwat fi'n gael 210 a bench 180. Ti'n galed yn gwneud hynny? Ie, galed o'n. Isaac, diolch yn fawr iawn. Heddiw, sut ti'n mynd i fynd? Wel, ni'n gobeithio chwarae'n agored a gyflym, fel Stadiwm Glantaf, yn beth ni'n siarad am. A wedyn, popeth amdano ni heddiw, ni ddim yn eisiau gofyn am nhw. Just amdano ni, chwarae'n gyflym, chwarae'n galed, a fi'n gobeithio ni'n ennill. Edrych ymlaen i weld ti'n mynd ati yn y sgrym, nadl ti fynd. Lloyd, beth ti'n meddwl o'r rhif yna? Ie, chwarae teg, bench impresif iawn, a bys ti beth yn gweld fi yn y squat rack, felly newn ni ddim sôn am hwnna. Ond mae prif hyfforddwr Glantaf wedi ymuno dan ni, Llywarch ap Myrddin. Reit te, ti heb colli eleni eto, oes lot o pwysau arnoch chi heno felly? Na, gos yr unig bwysau di chwarae rygbi, da ni wedi gwneud drwy'r tymor. So yr unig beth na i sôn amdano ydy, da ni wbeth yn iawn drwy'r tymor, so ta i wneud allan ar y caen yma. Ie, a be chi wedi wneud trwy'r tymor yw lledu'r be o chwarae rygbi deniadol. Mae pobl yn hoffi gwylio, dyna'r plan heno hefyd? Ie, fel pan mynd i ffwrdd o beth, da ni bod yn ei dda eto drwy'r tymor, so o ran sgiliau ni, mae'n bwysig iawn iddi, y steil, ni'n coelio mewn chwarae rygbi y ffordd gywir. Mae hwn wedi bod yna a wneud o. So mae'n bwysig iddyn ni, a mae'n hanes ni. A dyma'r flwyddyn, obviously ni wedi bod yn agos sawl gwaith a cael tîm reit dda dros y blynyddoedd diwetha. A dyma'r flwyddyn. Gobeithio wir, allwn ni'n gwneud dim mwy o ran, o ran, ni wedi chwarae safon gwych, ni wedi bod yn gystadleuol, ni wedi bod yn dda iawn y 3-4-5 mlynedd diwetha, ond tynnu roed at y gilydd yna. Llywarch, ti'n just wedi gadael y boys yn y stafell newydd. Beth o'r neges ola ti? Neges oedd chwarae Stadiwm Glantaf, byddwch yn wir i pwy yda ni. Chwarae rygbi cyflym, caled, a byddwch yn gywir yn byddwch yn gwneud. Ewch allan y deres, lads. Sut ti'n talk bydd alfyn roi i'r boys nawr yn y change room? Mae'n challenge chdi am captain gorau Glantaf. Mae'n dipyn o fwy am i speeches. A mae'n arwain ar y ffordd yma wan. Nech chi weld i scrum cap bach o'n bobl o'n bob man. Mae o'n warrior. Gwych, Llywarch, diolch yn fawr. Pob lwc i ti heno ma. Diolch. Reit te, yn gyflym iawn. Teddy, pen ar y bloc. Fi'n meddwl ti'n mynd i bod yn bach yn bias yn fan hyn. Pwy ti'n meddwl ti'n mynd i ennill? Dwi'n unfortunately fi yn bach yn bias. Mae angen i fi fynd gyda'r Glantaf. Gobeithio dyma'r flwyddyn, allwn ni cael dros y dinell, ac ennill y pen campwriaeth. Gwych, a Sŵa? Fi'n mynd i fynd gyda'r Teddy nawr. Fi'n credu sut mae wedi chwarae tymor yma. Fi'n credu mae hwnna'n blwyddyn Glantaf. Wel, mae'r amser wedi dod. Pwy fydd pencampwyr ysgolion a Choleg y Cymru 2025? English language commentary is available with Sue and Lily Crabb and Sean Holly, and y Gymraeg, Teddy Williams sydd yn ochr Griff McKee. Sorry, that was mess. Diolch Lloyd. Wel, mae hwn yn mynd i fod yn gêm enfawr arall yn y Principality. A gen i gael cipolwg ar y ddau dîm cyn i'r ornest on. Yn ymuno Isaac Jones, y boi mawr, mae Elgan Williams a Griff Lahern. Evan Jenkins yn safle'r wythwr, mae hwn yn gystadleuaeth i garwllio gyda'r Yn y canol, Bailey Cutts a Will Adams, mae nhw yn gyfuniad peryglus iawn. A Finn Evans yn safle'r cefnwr hefyd yn mynd i gael dylanwad ar y gêm. I'r Cymoedd, Evan Hughes yn safle'r bachwr gyda Jack Chalmers a Ethan Treherne Ennis yn gwasgu fo yn y canol. Johan Dacey, cyd-gapten Coleg y Cymoedd yn safle'r wythwr. George Thomas yn mewn i Ben Coomer, Jack Piontecchi, Devin Shawnee ac yna Rhys Wyatt yn safle'r cefnwr. Mae'r tri yma yn amryddawn tu hwnt. Yn y canol yn edrych ar ôl pethau Jack Davies. A chofiwch, mae'n y TMO. Y dyfanwr teledu ydy Ellis Powden ar gyfer hon. Wel, dyma ni, rownd derfynol. Ysgolion a Choleg y Cymru i'r bechgyn dan ddeunaw. Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd. Mae hwn yn elyniaeth enfawr yn y brif ddinas. Mae hon yn elyniaeth sy'n golygu ychydig bach mwy. Y ddau dîm yn ysu am fuddugoliaeth. Y ddau dîm yn mynd i fod ar dan. A'r biger draen yn mynd i mewn i'r frwydr hon. Pwysau cynnar ar y cefnwr Rhys Wyatt. Mae Glantaf
yn edrych fel petai nhw wedi dwy'n y bêl yn ôl. Brwydyr am y meddiant rhwng Elgan Williams a George Thomas. Ond Glantaf sy'n dod ffwrdd gyda'r bêl ag Elgan Williams. Y dorf yn i niferoedd yn gwylio'r gêm hon yn edrych ymlaen i weld brwydyr enfawr rhwng dau o gewri rygbi colegol ag ysgolion yma yng Nghymru. Mae hwnna wedi mynd mlaen. A cyfle i ni fynd am y sgrym cynta. A mae hyn, wel, dwi'n meddwl bod hi'n mynd i fod yn barti yn y sgrym cynta. Y ddau reng flaen. Maen nhw am fod yn ysu i gael goruchafiaeth ar i gwrthwynebwyr nhw. Fel o'n i'n sôn, Lehern, Williams a Jones yn y rheng flaen i Glantaf. Chalmers, Hughes a Treherne Ennis yn y rheng flaen i Coleg y Cymoedd wrth i ni weld y bêl yn antasgu ymlaen o grafangau Glantaf. George Thomas ar bêl yn barod i'w bwydo hi. A dyma ni'n mynd, Glantaf yn rhoi pwysau ar y Cymoedd, ond Cwma yn gweld chydig o wagle, adlamiad y bêl. Yn curo yr amddiffynwr yn y cefn, Finn Evans. Mae o'n mynd i fod yn hynod siomedig gyda hynny, a dyma'r math o fuddugoliaethau bychan sy'n mynd i godi y gwynt yn hwyliau Coleg y Cymoedd. Gofiwch chi, Ben Cwmer, mae o'n llawn drygioni. Chi beth cweit yn siŵr beth chi'n mynd i gael efo Ben Cwmer. Ydy o'n mynd i redeg hi, ydy o'n mynd i gicio hi, ydy o'n mynd i basio hi. Dyna beth sy'n gwneud o yn chwaraewr mor anodd i'w amddiffyn. A dyma ni eto. Y sgrym yn sigledig wrth i ni aros i'r bêl ddod i mewn, ond mae yno i George Thomas. George Thomas allan i Wyatt. Wyatt yn sythu, un pas, torri trwy'r bwlch, dadlwythiad i'r gornel, ar dechrau delfrydol yn cael ei dynnu nôl gan y dyfarnwr. A Piontecchi a'r DJ yma yn y Principality yn tybio bod y cais cyntaf wedi'w sgorio. Ond na, mae'r dyfarnwr Jack Davies yma i sbwylio parti dechreuol yr Ornest. Ond mae rhaid oedd hi'n agos. Dyma ni, gipolwg bach ar honne. Wel, allan o law Caelan Edwards, ond yn sydyn iawn, da ni'n gweld y cyfuniadau cyfarwydd yna. Wyatt, Edwards, Piontecchi. Pob un ohonyn nhw wedi chwarae yn yr rôl derfynol llynedd. Cario nerthol, Finn Evans, waw. Mewn i ardal y dacl. A dyma Glantaf yn cylirio'r bêl i lawr y cae. Tafliad. Rhyw gwpl fetre tu allan i ddwy ar hugen. Glantaf i Coleg y Cymoedd. Ond mae yna dipyn o bwrpas i'r chwarae fan hyn rhwng naill dîm a'r llall. George Thomas yn y blaen yn hanner ffigio mynd am y bêl. Ac yn gywir i'r canol. Uchela oedd Oli Roberts. Braich y dyfarnwr allan, mantais yn fan hyn felly. I Coleg y Cymoedd. Cyfle i daflu'r dis, y gigbwt yn adlamu'n hyfryd, ond y dacl yn dod. Munud ola gan Elgan Williams. Spark gan George Thomas. Captain. A dros y blynyddoedd, da ni wedi gweld Coleg y Cymoedd yn mynd am gwahanol opsiynau. Yn hanesyddol, falle fyse Cwmer wedi anelu am y pist, ond yn gwybod o bosib bod ganddyn nhw'r goruchafiaeth yn y lein. A dyna'r opsiwn. Evan Hughes. 4 cais iddo fo hyd yn hyn eleni. Dwi'n siŵr fase fo wrth i fodd yn gwneud hi yn 5. O'r tafliad chydig rhy hir yn glanio y masged Elgan Williams a chyfle cynta pwrpasol y gêm yn diflannu i'r Cymoedd, ond y bêl wedi'w tharo i lawr, a dyma
Y Cymoedd yn dod unwaith eto gyda Luca Alexander White. Pwysau cynnar iawn, Cwmr ar gic Lletraws. Ond mae'r bêl wedi'w gollwng gan Finn Evans. Pwysau fan hyn ar Glantaf yn ddwfn yn ei dwy ar hugen ei hun. Dyn nhw ddim cweit o'r i dechrau. Dyn nhw ddim allan o'r ger cyntaf o gwbl hyd yn hyn. Ac yn penderfynu clirio'i llinellau. A mae Glantaf o dan llwyth o bwysau yn y 6 munud agoriadol. A Teddy, ti newydd gyrraedd y pwynt sylwebu. Ti ddim di methu lot ar ei Cymoedd ar nhw sgorio, ond ath y bêl ymlaen, felly mae dal yn ddim, ond mae'r Cymoedd yn rhoi lot o bwysau ar Glantaf. A fel da ni'n gweld yma'n hyn, mae'n dafliad arall yn dod i'r Cymoedd yn y ddwy ar hugen, ac ar ôl i'r un rhyw funud yn ôl fynd o chwyth yn symlhau y dafliad i Lincoln Hall. Okay, you're going backwards, that's once. Am yn ôl, George Thomas, un bas yn darganfod Ioan Leision. Leision yn dadlwytho, dyma'r bachwr yn dod yn nerthol, wel, mae rhaid deud hefyd, Evan Hughes yn y twnnel, oedd o'n edrych yn barod i fynd amdani, yn barod i ymladd. A ymladd am bob metr, mae'r Cymoedd wedi wneud hyn yn hyn. 5 metr allan i'r Cymoedd. Leision yn mynd rhyw hanner metr yn bellach. Glantaf yn ceisio rhwygo'r bêl a rhwygo. Maen nhw wedi llwyddo. Ac unwaith eto, y cyfle yn diflannu i'r Cymoedd. A Glantaf o'r diwedd yn clirio'r bêl a mae'n gic gosb yn dod. Fel da ni wedi gweld, y Cymoedd o fewn 5 metr, maen nhw angen i'r cyfleoedd hyn droi'n bwyntiau. Ie, bydd Glantaf yn relieved iawn i cael kick gosb fan hyn, ond nhw dan lot o pwysau. Ac yn amlwg Cymoedd wedi dechrau yn cryf iawn. Cael lawr mewn i 22 Glantaf, ac methu cael unrhyw pwyntiau, felly bydd Glantaf yn relieved iawn i gael allan o'i 22 nawr. Yn sicr yn llwyddo i ddwy'n y bêl. A'r gic gosb yn rhyddhau llwythi o bwysau. Sgwrs fach rhwng Griff, Lehern a Williams. A mae Williams yno wrth i nhw osod ysgarmau symudol yn fan hyn. Yn dwt ac yn daclus. He's through the middle. Bron i'r Cymoedd wneud smonach o hwnna ac yn taro'r bêl i lawr ar penderfyniad gan Mason Daniels oedd i gicio'r bêl dros yr yslist. Wel, dwi'n meddwl bod o'n deg i ddweud bod Glantaf yn... Maen nhw'n teimlo'r pwysau yn fy mar hyn o bryd. Mae'n gêm fawr, mae'n rownd erfynol. Sgwni os falle'r nerfau sy'n cael y gorau o'r chwarae. Ie, oedden, nid yr exit gorau gan Glantaf fan hyn. Nhw'n edrych i'r sgarmes symudol. A Glantaf yn traddodiadol yn hoffi symud i'r bil, felly falle yn teimlo bach o nerfau ar hyn o bryd. Ond fi'n siŵr newn nhw tyfu mewn i'r gêm. Tafliad y Cymoedd yn drefnus tu hwnt. Rwffigiad gan Leision. Mae'r bêl wedi'w rhwygo. Mae Glantaf wedi dwyn y bêl yn y dacl yma'n hyn. Mas, na chi bas gan Isaac Jones. A dyma ni, Joe Fernandez gyda'r cyfle. Y gic yn ancwrso'r cic i hun. Mae Cwmr yn ceisio aros i'r bêl ollwng iddo fo. A'r gic gan y droed chwith yn ryddhau pwysau. Ond mae'n rhaid deud chwarae da gan Glantaf ar y prop pentyn enfawr Isaac Jones gyda'r bas hyfryd yn rhoi lle i Joe Fernandez. Dyna be gewch chi yn Glantaf. Mae'r tîm y fodwyr eisiau i pawb gallu bod yn symud y bil. Alfie Progorich yn neud yn dda iawn fan hyn i dwy'n y pil, ac wedyn Glantaf yn syth yn edrych i cael yr pyr i'r asgellwyr. Pasa gan prop pentyn a wedyn pasa gan yr canolwr, ac Joe Fernandez yn rhoi pwysau arnyn nhw. Glantaf yn gosod ysgarmau symudol, ond mae'n edrych fel petai hon wedi'w sboilio gan y Cymoedd. Neb cweit yn siŵr lle mae'r bêl wedi gollwng. Wel, ar ochr y Cymoedd wedi troi'r bêl meddiant. Yn mynd o un ochr i'r llall. Cwmr yn rhoi ei holl nerth tu ôl y gic honnau. Yn llwyddo i glirio, ond
Y ddau dîm yn y dwy ar hugen, dyn nhw'n methu gwneud y mwy ar cyfle. Na, ac Ben Cwmer yn cico'r pêl yn gwych o'na. Rhyddhau lot o pwysau oddi ar nhw. Ac gewn ni weld os yw Glantaf yn mynd at ei sgarmes unwaith eto fan hyn. Fel nath nhw yr dau llinell cyn. Fel ni'n gweld, y ddau dîm yn ysu i ddwyn y bêl yn ôl cyn gyntaf as yn bosib. Dyma Glantaf yn dechrau gweud patrymau hyfryd gan Glantaf, y bas i'r asgell. Mae'r rhwystredigaeth yn mynd i fod yn amlwg ar wynebau chwaraewyr Glantaf ar y cae. Harry Kinsey yn amyneddgar yn aros am y bêl, ond y bas ola ddim cweit ar y marc. Symudiad neis. Defnyddio'r bachwr i fel dwylo arall ac wedyn yn creu niferoedd ar yr asgell hir. Felly symudiad neis yn creu cyfle, ond jyst y pas ola yna ddim yn stico i Harry Kinsey. Edrych fel bron, oedd Kinsey hanner ddim yn disgwyl hwnna i ddod mor sydyn a hynny. Y dwylo ddim ar ddangos i Joe Fernandes, ond serch hynny dwi'n meddwl fase Kinsey a'i gyd chwaraewyr yn siomedig gyda'r cyfle yna yn llithro. Yn llythrenol drwy ddwylo yr asgellwr. Cic gos i'r Cymoedd. A'r dyfarnwr yn pwyntio tuag at yr ochr bella am y troseddwr. This side's first, and one's gone down. A'r sgrym yna, gan ni, ni'n gweld hon eto. Get him done. Jyst esbonio beth sy'n mynd mlaen fan hyn, Teddy. Wel, Isaac Jones yn amlwg yn trio rhoi pwysau ar sgrym Cymoedd, ond mae'n edrych fel bod Griff Lahan ar ochr arall yn mynd i'r llawr yn gynnar yn y sgrym, a felly y ref yn penderfynu roi'r cic osbyr Cymoedd. Penderfyniad cywir? You've got... You receiver. Ti'n mynd i fod yn ddi-dyedd yn y gêm hon, dwyt? Mae'n anodd dweud, yn y sgrym. Bydd Glantaf yn dweud penderfyniad anghywir a Cymoedd yn dweud penderfyniad cywir, fel pob sgrym. Yn union. Dim pawb sy'n gwybod beth sy'n mynd mlaen rhwng yr 16 yn ei chanol i. Ond mae'n lot o wagle tu ôl y sgarmes symudol, casglun effeithiol, Harry Kinsey. Kinsey, dyma ni fflachiad o beth gan yr asgellwr i gynnig. Ac unwaith eto, Jones yn rhan o'r chwarae. Glantaf, wel, sy'n ni'n deud yn draddodiadol, fel o ti'n deud, Teddy, mae pob un o chwaraewyr Glantaf yn mwynhau chwarae gyda'r bêl trwy'r dwylo, ond mae yna rhywbeth yn anghywir ar hyn o bryd. Ydy rhywbeth ddim cweit yn clicio. Mae'r syniadau yn cywir, ac mae'n greit i weld. Prop Pentyn fan hyn unwaith eto yn sefyll i fyny i trafod y bêl. Ond jyst y passes ddim cweit yn sticio ar hyn o bryd. Ond mae'r cyfleoedd yna. Dwy'n y bêl yn y blaen. Mae Glantaf. Mason Daniels. Prigosic. Mae'r bêl yn dod tuag at yr asgell. Bailey Cuts yn ceisio dadlwytho drwy'r drws cefn. Prigosic ar bêl unwaith eto. Mae o'n brysur yn ei chanol i o hyd. Ond eto dyma ni'n gweld Glantaf yn dechrau codi stêm, dechrau gweir patrymau. A'r ffigiad yn dod gan Evan Jones. Wedi'w ddarllen gan linell amddiffynol drefnus. Glantaf, Isaac Jones, y cawr yn y rheng flaen. Tro mael gan Williams dros y llinell fantais. Evan Jones i Prigosic. Yr bêl wedi gollwng drwy ddwylo fo. Ond fel o'n i'n gweld yn fanna, Glantaf yn gweir patrymau. Ydyn nhw'n trio symud y bêl gormod? Falle bod yna opsiwn o gic neu beth ymlaen yn fanna? Falle, a dyna yw'r balans sy'n bwysig i cael. Pryd mae amddiffyn Cymoedd ar top fel oedd i fan hyn, falle i edrych am opsiwn arall. Ond mae angen rhoi clod i Cymoedd. Oedd ambell i weith oedd e'n edrych fel cyfle da Glantaf, ond nhw wedi sgramlo'r defens yn dda, ail osod ei llinell ac yn dod nôl ac yn troi'r bêl droso. Crouch! Bind! Fel da ni wedi sgwrsio. Glantaf ar frig y gyngrair. Cymoedd yn ail yn y gyngrair. Mae hon yn mynd i fod yn gêm agos iawn. Cwma, hyfryd, y gic isel. Yn lle mynd yn uchel yma honne. Gan Finn Evans. Yn mynd dros yr yslys. Dwi'n hanner tybio
Petai hwnna. Fynd allan ar ei phen, ond y dyfarwn yn hapus. Let's get numbers, boys. Let's go. 7. A mae hi'n bach o stalemate ar hyn o bryd rhwng Glantaf a'r Cymoedd ar ôl chwarter awr. Gêm dra gwahanol i be welson ni ym Mharc yr Arfed rhyw flwyddyn yn ôl. Ond dwi'n siŵr bydd y gêm hon yn cynnau fflam o fewn y 5 munud nesaf. Lincoln Hall. Mae'n edrych fel bod Hall yn elfen bwysig i'r lein yn fan hyn i'r Cymoedd. Ar draws y cae, yma'r sgarmau symudol yn rhwlio. A rhyw hanner edrychiad i fynd lawr yr ochr dywyll. Un yn erbyn un, y bêl yn mynd dros y top gan Devon Shawnee. Mae hi'n adlamu dros yr yslys. Dyna'r gwahaniaeth dwi ar hyn o bryd. Cymoedd falle chwarae bach mwy'n proffesiynol, rhoi'r pwysau ar Glantaf, a dyna pam maen nhw gyda'r tiriogaeth ar hyn o bryd. A Glantaf yn trio redeg y bil, ond just ambell i camgymeriad yn ei adael nhw i lawr ar hyn o bryd. Mae'n lot o brofiad yn nhîm Coleg y Cymoedd. Fel o'n i'n deud, cyn y gêm 9 chwaraewr nath chwarae llynedd yn y rownd derfynol yn chwarae eto. Mae'r profiad yna yn mynd i wneud gwahaniaeth. Ydy. Mae lot o boys Cymoedd wedi bod yma ac yn amlwg o'n nhw ar ochr anghywir yr ffeinal blwyddyn diwetha, ond bydd nhw'n mor aweddus i wneud fyny am hynny. Ac bydd hwnna'n mantais bach i Cymoedd heno. Fernandes. Hyfryd gan Fernandes. Mae'r bêl wedi mynd mlaen gan Fernandes. Dim mantais am hwnna mynd ymlaen drwy ddwylo Joe Fernandes. Ond eto, da ni'n gweld y cyflymder sydd gan y chwaraewr ifanc yma. Glantaf yn gweithio'n dda, maen nhw'n gorau dechrau pob symudiad mor ddofn yn ei hanner ei hun. Mae'n teimlo fel os petai nhw'n cael cyfle o fewn hanner Coleg y Cymoedd, os nhw'n gallu gwneud rhyw gyfle i godi ben. Mae eisiau bach o tiriogaeth ar Glantaf nawr. Falle tro nesaf maen nhw yn canol y cae yma, fi'n credu bydd nhw'n edrych i roi cic trwyddo ac i roi bach o pwysau ar y Cymoedd. Crouch! Bind! Olwyr Coleg y Cymoedd, maen nhw wedi gosod yn reit fflat tu ôl y sgrym, felly bosib bod hi'n 10 tybio bod hon yn mynd i fynd syth am y gic. Cwma, wel, mae hwnna wedi dod i ffwrdd o'r droed yn anghywir iddo fo. A mae hyn 10 i ddeud bod hynny wedi digwydd i Fernandes hefyd. 2 gic sal yn gorffen gyda'r Cymoedd yn ennill y frwydr fychan yna. Ond mae'n amlwg bod Cwma, mae'n llawn tricied. Dach chi'n cweith yn siŵr beth mae'n mynd i wneud bob tro mae'n cael y bêl? Mae'n boi talentog iawn. Fi wedi weld o cwpl o weithiau o gwmpas y clwb yn Caerdydd ac dyfodol breit gyda fo. Mae'n boi talentog iawn ac yn chwaraewr fawr i'r Cymoedd eleni. Bêl wedi'w dwyn yn y blaen a dyma Glantaf yn gorau gweithio'n galed ond ddofn yn ei hanner ei hun, unwaith yn rhagor. Y ffigiad, y bylchiad, y dadlwythiad. Un bas arall sydd angen i Glantaf i sgorio'r cais cyntaf o'r Ornes. A Will Adams sy'n sgorio. Be allai mond esbonio yn un o geisiau mwyaf anhygoel dwi wedi weld o gwbl eleni am gais i Ysgol Glantaf yn dwyn y bêl yn y lein gyda'r bois mawr ac yna cyflymder a chywirdeb yr olwyr. Ac o'r diwedd, y passes yn sticio i'r Glantaf ac dyna pam maen nhw'n neud e, dyna pam maen nhw'n eisiau redeg y bêl allan o'i hanner eu hunan. Oherwydd mae gen nhw cenwyr mor peryglus. Ni'n gweld fan hyn, nhw'n symud y pêl allan i'r bailey cuts, fo'n sethu lan, ac dyma oedd y passes o ddim yn stico yn cynt, ond fan hyn mae'n stico Harry Kinsey yn rhedeg tu fewn ac Will Adams yn cefnogi ac yn dan y pist. Wel, Will Adams nath sgorio y cais agoriadol yn erbyn Whitchurch i gyrraedd y rownd derfynol. Will Adams yn sgorio y cais agoriadol yn y Principality y tro yma. A'r trosiad yn gywir gan Bailey Cuts, ond
Wel, os ellwn ni gael cipolwg ar y cais unwaith eto, mi wnawn ni gymryd pob un cyfle. Ie, ni jyst yn gweld syniad cyntaf Glantaf yw wastad i symud y pêl pryd maen nhw'n troi y drosodd. Ac fel fi wedi dweud, dyna yw pam. Mae wastad cyfleoedd da chi ar yr asgell bellaf os chi gallu cael y pêl yna. Wel, wir, am ffordd i agor y sgôr, a dyma Glantaf yn dod eto. Dadlwythiad i ffwrdd o'r tir. Man bach. Glantaf yn dechrau taro'r marc. Ac os petai'r bas yna di darganfod y dyn oedd yn cynorthwyo, fysa yna gais arall wedi bod ar blat. Y bêl fel tatem boeth i Rygodzic yn llwyddo i gasglu hi yn y diwedd. Ffigiad gan yr ail reng Owen Williams. Rygodzic yn ei chanol hi. Mae Glantaf wedi tyfu mewn i'r gêm nawr. Ni eisiau gweld yr hyder yn lan. Mae pawb eisiau'r pêl. Ac maen nhw'n edrych yn peryglus nawr. Mae'n rhedeg a phwrpas unwaith yn rhagor yn ceisio dadlwytho, ond honna yn mynd mlaen gan Finn Evans. A mae'n sgrym yn fan hyn felly i Coleg y Cymoedd, a fe gawn ni gyfle i dal yn gwynt fan hyn ar ôl y cais anhygoel nes. Sgwn i fe mae Llywarch ap Myrddin yn meddwl o'r cais ne? Llywarch, o ti'n absugno lot o pwysau am y 20 munud cyntaf, ond yn sydyn reid, wnaethon chi danio 7 pwynt i ddim. Sut ti'n teimlo? Wel, hapus o'r 10 munud cyntaf na, dwi'n meddwl wedi gallu bod yn bach yn taclusach. Dwi'n cwyr defnydd ni'n dal ni'n och chydig bach, ond mae'r intent yn ei chwarae, bob tro ni eisiau chwarae, chwarae weithiau. Weithiau ni eisiau rheoli'r canol yma, jyst troi hi a sticio nhw fewn i'r corneli chydig bach, ond dyna beth o'n i amdano o ran y sgiliau a cadw'r bêl am fyw. A pwy di'r arweinwyr mas ar y cais sy'n mynd i camu lan mewn achlysur mor bwysig? Will Adams oedd drosodd, oedd bolmio drosodd yna, Will Adams yn siaradwr, mae'n ocyn galluog, mae'n dall y gêm dda iawn. Alfie yn amlwg, ag Bailey Cutt. Mae'n ddigon arweinwyr yna. Mae'n wedi dangos lot, am signo lot yn fanna, so allan ni gobeithio bach o Razmataz o lan, gobeithio. Razmataz, gair y dydd, na gadael ti gwylio'r gêm. Nice one, Llywelyn. Razmataz, gair bach da. Dwi'n siŵr os na Razmataz o'n i'n ddefnyddio i ddisgrifio'r sgrym na chwaith. Da ni newydd fel Glantaf yn troi'r bêl ac yn ennill kick-gosb enfawr yn fan hyn. A mae hon yn gyfle euraidd i Glantaf i roi mwy o bwyntiau ar y bwrdd. Y bachwr, Elgan Williams, a'i bêl yn ei ddwylo. Ac yn codi'n drefnus, Owen Williams. Mae'n kick-gosb arall i Glantaf am gam sefyll yma'n hyn. Ac wrth i ni edrych allan tuag at yr olwyr, maen nhw'n pwyntio tuag at yr ystlys unwaith yn rhagor. Maen nhw'n amlwg yn bacio hunain yn y sgarmes hefyd. Yn traddodiadol, mae Cymoedd yn cryf iawn yn ardal yma. Felly gall Glantaf cael lot o hyder os nhw gallu cael dros y llinell fan hyn. Gosod y sgarmes symudol, dyma hi'n troi rownd y gornel. Glantaf yn dod ymlaen, croesi'r gwyngalch, yr ail gais o'r ornest yn dod i Ysgol Glantaf a'r bachwr Elgan Williams sy'n croesi. Ac ar ôl rhyw 20 munud o'r ddi-sgôr, 2 gais o fewn 5 munud i Glantaf, a maen nhw'n dechrau setlo mewn i'w gêm nhw. Gewn ni weld y job mae Isaac Jones yn neud fan hyn wrth iddo fo setio ar cefn y sgarmes. Mae'n cael nhw symud ymlaen, chi'n gweld fyna, ac wedyn Elgan Williams fel unrhyw bachwr yn dod i ffwrdd gyda'r cais. Ond fi'n credu mae hwn yn dangos faint mae Glantaf wedi tyfu dros y blynyddoedd yn traddodiadol. Fel mae Llywelyn yn dweud, Razmataz, pobl sy'n gallu trafod y pêl yn dda, ond falle ddim gyda'r blaenwyr i fynd lan yn erbyn tîmoedd fel y Cymoedd, ond yn amlwg eleni, dyma ble maen nhw wedi wella. Y gic yma'n hyn felly. I Bailey Cutt yn gywir felly. 14 o bwyntiau i Glantaf, Cymoedd dim. Dyma ni'n gweld y cais unwaith eto.
A'r cais yn ddilys. Un neu ddau bas ac yna'r gic. I lawr y cae, dros yr Yslys. Glantaf, 14 pwynt ar y blaen ar hyn o bryd. Ydy o'n bwysig i Glantaf aros i edrych ar ôl i emosiynau, peidio mynd yn awyddus, peidio mynd yn rhy gyffroes, achos mae Glantaf, maen nhw angen neud y job. Mae'n dal digon o amser ar y cloc i ddod. Ie, ni wedi gweld blwyddyn diwetha Cymoedd yn tîm sy'n gallu dod nôl mewn i'r gêm. Ond nhw wedi sioco Glantaf yn ail hanner yr rownd cynderfynol blwyddyn diwetha. Ac mae lot o chwaraewyr dda iawn gyda'r Cymoedd. Felly, ie, yn sicr dyw'r gêm yma ddim drosodd eto. A dyna hi yn cael ei rhigo allan o grafangau. Dwi'n credu na Ethan Trahern Harris. Ond dyna ni, dadlwythiad o'r drws cefn. Fernandez ar y tu mewn, yr opsiwn. Allan o'r drws cefn, nôl i Fernandez. Ysgol Glantaf. Waw, waw, waw. Dyna ti'r Rasmutas Llywarchaf Myrddin. Joe Fernandez yn croesi'n y gornel. A mae'r math yma o rygbi'n dod â wen i wyneb unrhyw un. Ie, ydy, mae fe. O'n i'n meddwl bych chi'n stryglo i weld well cais na'r un heddi gan Glantaf, ond fi'n credu bod ni wedi. Ni'n gweld unwaith eto, Bailey Cuts mor peryglus ar y tu allan, yn cael yr bil yn rhydd i Joe Fernandez, a wedyn unwaith eto, Will Adams yn cefnogi ar y tu fewn, ac wedyn, Will Adams yn ceisio outduo Bailey Cuts gyda'i offload fo hefyd, so mae'n gret i weld, really. Nawfed cais o'r tymor i Joe Fernandez, a fel ti'n deud, y frwydr o'r cat flap yn fanne rhwng Will Adams a Joe Fernandez. Bailey Cuts yn hytrach, y ddau ohonyn nhw'n ceisio arddangos i sgiliau technegol anhygoel nhw. A mae'r gêm yma wedi newid yn gyfan gwbl yn y 10 munud dwytha o gêm dim gyda Coleg y Cymoedd, gyda rhan fwyaf o'r meddiant, rhan fwyaf o'r tiriogaeth. Erbyn hyn, Bailey Cuts yn crymanu 6 pwynt o'r tŷ, 1 pwynt ar 20 ar y blaen erbyn hyn. A Glantaf, wel, dyma'r math o rygbi da ni wrth yn boddau'n gwylio. Ie, mae cwbl o ceisiau yma yn sicr ar highlight reel Glantaf. Maen nhw wedi bod yn ceisio dda i ddechrau'r gêm. Alfie Prigodzic wedi gollwng hwnna o'r ail ddechreuad. Felly'r Cymoedd gyda meddiant. Dyma nhw'n dal i ddod ymlaen mewn i'r 2 ar 20. Pwyllog, mae hwnna tu ôl i Ben Cwma sydd wedi bod yn dawel ers i ni weld Glantaf yn croesi am ei cynta. Dadlwythiad annisgwyl yn glanio yn masged Evan Hughes, y pwerus Hughes. Lot o ddynion yn rhydd tuag at yr Yslys agosa. Cwma ar bas hir i Wyatt. Wyatt, un pas arall. Waw, na chi dacl gan Joe Fernandez a'r Jack Piontekki. Oedd yn meddwl bod o mewn am ei gais cyntaf. Bechod ar Piontekki, meddwl bod o'n mynd i sgorio ddwyweth. A ddwyweth yn cael ei rwystro. Chwarae teg, mae hwn yn unbelievable gan Joe Fernandez. Sgallw'r Cymoedd yn mynd reit am y llinell, ond fair play, tackle arbennig ganddo. 14, sorry. Wir, Joe Fernandez yn mynd ymlaen am y ceisiau ac yn rhedeg am yn ôl i atal ceisiau. Yn amlwg, mae o wedi'w danio yn y gêm hon hen yma. Cwmar am y gornel, a mae'n rhaid dweud bod angen i'r Cymoedd sgorio. Chydig dros 5 munud i fynd cyn yr hanner, bys y sgôr yn bwysig fan hyn i'r Cymoedd? Bydd sgôr yn bwysig. Fi'n credu bod Cymoedd jyst eisiau cael bach o momentum nhw mewn i'r gêm. Ac oedd lot o momentum nhw ar dechrau'r gêm, ond nhw methu croesi'r llinell. Felly bydd yn bwysig iawn i nhw allu trio croesi'r nawr. Evan Hughes sy'n bwydo. Mae angen sgôr fan hyn ar Coleg y Cymoedd, rhyw symudiad slei i flaen y lein gyda Ioan Deisi, cyd-gapten y Cymoedd. Y boes mawr, mae di tasgu allan o ardal y dacl drwy ddwylo Alex Bollinger.
O, mae Glantaf fan hyn yn mynd I osod I unwaith, dwywaith cyn edrych i'w chlirio hi. A chyfle... There's no bodies, it's your own. Wel, mae'n deg I ddeud yn llithro drwy ddwylo Coleg y Cymoedd. Lawr y cae mae'n mynd, sgwni os fydd ffansi mynd yn sydyn o fan hyn i'r Cymoedd. Rhys Wyatt, wel, yn penderfynu peidio mynd tuag at y gwagle, ond anelu nôl am y boes mawr blaenwyr Glantaf yn aros amdano fo. Ffigiad gan Ballinger. Thomas, Cwma, Cwma yn rhedeg allan o opsiynau fan hyn. Ddim yn siŵr be I wneud, sythu cyn ffigio'r dadlwythiad. Wedi troi'r bêl. Mawredd mawr. Mae Glantaf wir wedi deffro erbyn hyn a'r Cymoedd yn cysgu. Mae momentum y gêm yn sicr di troi a Glantaf ar top ar hyn o bryd. Felly bydd nhw'n trio dod I ffwrdd o'r adeg yma gyda'r gymaint o pwyntiau a gallu nhw, oherwydd fi'n sicr fydd y Cymoedd yn dod nôl mewn i'r gêm ar rhywbryd. Elfi Prigodzic oedd dros y bêl yn fan yna. Capten Ysgol Glantaf, capten tîm Dan Ddeunaw Caerdydd eleni hefyd. Yn amlwg yn chwaraewr talentog tu hwnt ydy Prigodzic. Dim llawer I fynd felly tan yr hanner yma rhwng Ysgol Glantaf a Choleg y Cymoedd. A Teddy, be mae'r Cymoedd angen neud yn wahanol o fan hyn I ddod nôl mewn i'r gêm? Just bach o cywerdeb a bwr bach mwy clinigol unwaith maen nhw yn yr 22. I'n gweld fyna o'n nhw'n trio wneud symudiad tack race round ffrent y llinell ac wedyn ar ôl unwaith o'n nhw mewn i'r gêm pick and goes nhw, just bach o anghywerdeb yn rhoi'r bêl nôl I Glantaf. Sythu yn y canol gan yr wythwr Evan Jenkins. Glantaf yn dod nôl tuag at o'r ochr dywyll, ond Isaac Jones methu rheoli'r bêl yn fan yna. A mi ath I mlaen, felly sgrym sydd ar y fwydlen i'r ddau dîm. Oedd yn edrych fel oedd symudiad teidi gyda Glantaf yn hyn. Ac fi'n credu Isaac Jones yn just mynd mewn i'r ffordd, falle ddim yn gwybod pa symudiad oedd o. Dwy funud felly I fynd yn yr hanner cyntaf yma. Cofiwch chi flwyddyn dwytha yn y rownd gynderfynol. Dath Cymoedd yn ôl o fod ar ei hôl hi yn erbyn Glantaf I ennill mewn chwip o gêm. Felly os da chi'n gwylio adre, cofiwch chi di'r gêm yma. Wel, mae'n bell o fod ar ben. Yn enwedig gyda Ben Cwma ar y cae. Mae chi gic ddwfn gan Finn Evans. Cwma yn rhoi cic nôl I hun ar hanner camgymeriad gan Finn Evans. Yn rhoi cyfle I Glantaf ailosod. Ond ar y llaw arall yn rhoi cyfle i'r Cymoedd baratoi I daflu ymosodiad. Mae Leision yn cocsio mynd un ffordd a mynd ffordd arall, a dwi'n yn siŵr os na hynny oedd y penderfyniad dwytha. Ond hynny yn ffodus bod y giconau wedi mynd dros yr ystlys bella. A munud I fynd yn yr hanner cynta yn rownd derfynol ysgolion a cholegau Dan Ddeunaw Y Bechgyn a'r Cymoedd. Wel, mae yna lot o grafu pen yn mynd I fod I Geraint Lewis, Gareth Wyatt a gweddill y tîm hyfforddi i'r Cymoedd hanner amser. Gêm gyfartal oedd hi yn ystod y tymor arferol rhwng y ddau dîm yma. A mae Glantaf yn ddiger o fy nhw'n ysu I gadw record hynny I fynd. Boys, hold. You've called 6 late, I'm giving them time, okay? Now we'll go. Bach o ddryswch yn y lein yn fan hyn. Y rhifen anghywir. Y dorf yn gweiddi bod hwnna ddim yn syth, ond y dyfarnwr yn hapus. Coleg y Cymoedd yn mynd I daflu
popeth sydd ganddyn nhw yn y munud ola yma gyda Trehyn Ennis. Mae'n llithro allan o ddwylo y Cymoedd eto. Ochr Gami. O'r gickbot! Sut mae'n adlamu'n ffafriol i'r Cymoedd, y dacl, munud ola gan Prigodsic, ddim yn ddigon i rwystro cais cyntaf o'r Ornest i Coleg y Cymoedd, Devon Shawnee sydd wedi'w sgorio hi. Ag, wel, mae'n hen ddihareb, ond yr amser gorau i sgorio ydy jyst cyn yr hanner amser. Ie, mae hwnna'n sicr yn newid fel mae'r tîm oedd yn teimlo yn mynd mewn i'r hanner amser. Ni jyst yn gweld Alfie Prigodsic yn neud ei gorau i atal y cais, ond ie, finish gwych gan yr ysgellwr Devon Shawnee fan hyn. Ac ie, mae Cymoedd reit nôl mewn y gêm nawr. Fi'n credu bod hwn mynd i newid yr ail hanner isio gymaint. Mae rhaid deud hefyd, y blaen asgellwr, Lincoln Hall gyda'r bel ar yr asgell, gyda'r gic drwad, yn dangos bod blaen asgellwyr yn gallu rhoi cic drwad debyg iawn i flaen asgellwr arall sy'n chwarae yma'n aml Jack Morgan, yn amryddawn tu hwnt. Cwma y fan hyn. Falle fydd hon yn gic bwysig pan ddaw diwedd y gêm. Mae di troi gefn cyn iddi hyd yn oed groesi'r pist. Ac ar ôl 20 munud reit ddi-egni, mae'r hanner wedi gorffen. A Glantaf sydd ar y brig ar ôl 3 cais gwefreiddiol, mae'n deg i ddeud, yn enwedig cais Will Adams a chais Joe Fernandez. Elgan Williams yn sgorio un bach mwy i'r blaenwyr. A mae Coleg y Cymoedd nôl yn y gêm yn siŵr. A'r sgôr ar yr hanner, Ysgol Glantaf 1 ar 20, Coleg y Cymoedd 7. Felly, cyfle ni nawr fynd lawr i'r cae at Lloyd. Gareth Wyatt sydd da fi, Gagsy fel fi'n adnabod hyfforddwr fi yng Nghasnewydd, hefyd hyfforddwr Coleg y Cymoedd wrth gwrs. Gagsy, ydych chi dechrau'r hanner yn dda, gorffen y hanner yn dda. Be nes ti o'r 35 munud hwnna? Ie, dy siomedig o'n i ddim yn gallu ymdopi ar pwysau ar dechrau'r gêm, lot o cyfleoedd dda iawn. Yn anffodus, i bod yn deg Glantaf, gweithio nhw yn y llunellau i roi lot o pwysau, a maen nhw wedi bod yn clinigol iawn, ond neis i gael ceis ar diwedd y hanner, a gobeithio gallen ni adeiladu pwysau dechrau ail hanner. Ie, a beth bydd y negeseuon am y ail hanner? Ie, jyst chwarae gyda bach mwy o hyder, fi'n credu. Lot o nerfau mas, na ni gallu gweld yna, lot o camgymeriadau. Jyst chwarae gêm ni, ni ddim wedi gweld yna to, a gobeithio gallen ni weld yna yn yr ail hanner. Ei, pob lwc yn y ail hanner. Diolch, Gags. Cheers, mate. Wel, gadewch ni weld beth sydd ar S4C dros y dyddiau nesaf. Nos Iau, sef y bori am chwarter wedi 7, Quins Caerfyrddin yn erbyn Caerdydd ym Mharc Caerfyrddin. Dydd Sadwrn am 5 munud wedi 3. Clwb rygbi Montabawn yn erbyn y Gwelch. 20 munud wedi 5, sgorio bach o pildrwydd i chi. Met Caerdydd yn erbyn Caernarfon, a wedyn chwarter i 8 mae da ni Clwb rygbi Caerdydd yn erbyn Ulster. Reit, dydd Sul, mwy o rygbi i chi, ni nôl mewn Ewrop. Scarlett yn herio Bodo mas yn Ffrainc. Sgorio am 25 munud i 10, a wedyn uchaf bwyntiau y S4C am 10 o'r gloch. Draw at y tîmau sylweddol. Ie, felly'r hanner cynta yn hanner diddorol tu hwnt. Sgwn i be fydd Llywarchap Myrddin a'i dîm hyfforddi yn dweud wrth y Glantaf, ond Coleg y Cymoedd i ddechrau Tedi. Nath nhw fethu ambell gyfle cynnar, a falle os nhw wedi gallu sgorio yn y cyfleoedd yma, sydd wedi bod yn gêm dra gwahanol. Ie, nhw oedd wedi dechrau ar top, rhoi lot o pwysau ar dan Glantaf, fan hyn ni'n gweld cyfle ddad a nhw, ond jyst y pas yn mynd jyst bach ymlaen. Fan hyn unwaith eto, cyfle arall a nhw jyst yn gordaflu. Ac ie, look, yn ffeinals, mae'r cyfleoedd yma yn bwysig iawn. Ni'n gweld fan hyn cyfle arall gyda nhw i'r Glantaf yn neud bach o camgymeriad, ac wedyn Cymoedd jyst methu cweit capitaleiddio. Ie, fel ti'n dweud, mae'r newid o momentum yn enfawr, achos ar ôl y pwysau yma i gyd, ar ni weld Glantaf yn dod nôl mewn i'r gêm ac yn chwarae rygbi anhygoel, a dyma'r union y math o geisiau da ni'n disgwyl gan Glantaf, fel na Llywarch ddweud, y razzmatazz. Ie, look, mae Glantaf wasar eisiau symud y bil.
ac unwaith maen nhw'n troi'r bil drosodd yn y llinell, maen nhw'n symud y pil i'r asgell arall, ac mae Bailey Cuts yn peryglis iawn. Mae fo'n symud y pil i Harry Kinsey ac wedyn Will Adams yn cefnogi ar y tu fewn. Felly, ni wedi gweld ceisio fel yna, ni wedi dod i arfer i weld ceisio fel yn gyda Glantaf. Falle ddim dod i arfer i gweld ceisio fel yn i Glantaf, sef ysgarmes, ond mae'n dda i weld bod nhw wedi adeiladu hwnna yn eu gêm nhw. Yn union, a wedyn, dwi'n tybio falle na hon di'n ffefryn ni y ddau cat flap pas a'r gorffen efo. Dyma ni allan o 10, Teddy. 10, fi'n credu. Ti'n gallu gweld sy'n cymaint o chwaraewyr Glantaf sy'n cefnogi, ac maen nhw'n hyderus iawn i taflu'r offloads yna, oherwydd bod sy'n cymaint o chwaraewyr yn cefnogi ac yn siarad iddyn nhw. Ben Coomer yn dod ar boes i gyd at ei gilydd yn fan hyn. Mae'n mynd i fod yn hanner mawr, ac wrth ni adlewyrchu, mae cais ol yma jyst cyn i'r hanner. Fe all hon fod yn gais holl bwysig yn y gêm? All. Fi'n credu gall cais hwn just newid momentum yn mynd i mewn i'r ail hanner. Mae momentum gennau wastad yn mynd nôl ac ymlaen. Ac i ddechrau'r gêm oedd gyda'r cymoedd y momentum, ond methu sgorio digon o ceisiau, ond nawr gewn ni weld os nhw gallu cadw hwn ac cael fwy o ceisiau. Felly, yr ail hanner ar fi'n dechrau. Ysgol Glantaf a Choleg y Cymoedd yn rownd derfynol ysgolion a cholegau 2025 i'r boes. A boes bach, dwi yn tybio bod hon yn mynd i fod yn hanner i'w chofio, achos dydy'r un gêm rhwng Glantaf a'r Cymoedd yn mynd fel mae'r sgrip wedi'w sgwennu cyn dechrau'r gêm. 35 munud i fynd i selio tynged y gystadleuaeth hon am flwyddyn arall. A fydd Glantaf yn gallu cipio'r tlws am y tro cyntaf yn ei hanes sgwni. Yr ail ddechreuad wedi gorffen gyda Glantaf yn ennill y tafliad wrth i ni gael cipolwg fach arall ar honno. Wel, y pwysau'n dod mewn gan Harry Kinsey yn ddigon i ennill y tafliad. A dyma Glantaf yn dod patrymau drygionus, mae'n rhaid dweud, ar y brydiau. Neb yn siŵr lle mae yn mynd i orffen. Ochr gamu, rownd y cyrion a'n dadlwytho. Mason Daniels yn effeithiol. A'r Cymoedd. Dyma'r math o fuddugoliaethau bychan maen nhw angen ar ddechrau'r ail hanner. Dwyn y bêl yn ôl a dechrau ennill tiriogaeth. Unwaith eto Glantaf yn edrych i symud y bil. Maen nhw'n gwneud bach o hanner line break, ond Cymoedd yn gwneud yn dda i dod nôl, Jack o'r pêl a cael y kick-os. Blue on the line, please. Fforddwyr, Coleg y Cymoedd a'r prif fforddwr Geraint Lewis ar yr ochr. Ac o'n i'n gweld yn yr sgwrs hanner amser Ben Coomer yn arwain. Ben Coomer yn sgwrsio ac yn gwneud speech i'r bechgyn, dwi'n siŵr. Na sail be oedd o'n dweud oedd dyma'r tro olain i chwarae efo'n gilydd fel tîm, gan i fynd allan yn taflu popeth at Glantaf am ongl arbennig, cic dros y top gan Iwan Leision, a Leision sy'n mynd i fynd ar ôl y bêl i hun. Pwy sy'n i ennill y ras? Mae'n edrych fel petai Fernandes wedi methu'r bêl, a Leision yn rhoi ti lawr, ond mae'r dyfarnwr wedi gweld hi'n wahanol. Mae rhaid i gael cipolwg arall ar hon. Am ongl gan Iwan Leision. Falle jyst gall i pasio'r bêl gyda'r 2v1, ond yn bacio hunan gyda'r chip ac yn redeg Joe Fernandes yn agos. Ond am ongl i wneud yr line break initially. Wel, chwarae teg Joe Fernandes gyda'i gyflymder o'n cyrraedd y bêl gynta. Prigodzic dros y bêl eto. Na, mi fydd y dyfarnwr. Ond y Cymoedd, wel, os petai nhw wedi sgorio honnau cyn yr hanner, sedi honnau'n gais mawr. Piontekki yn torri nôl, yn camu ffwrdd o'r Ystlys. Glantaf, 21, Cymoedd, 7 i'r sgôr. Mae'n rhydd. Mae'n Kinsey a'r Garlam. Bron iawn di rhedeg yn rhy gyflym heibio'r bêl. A di methu hi. Ond dyna y pwysau, dyna'r
diffyg cywirdeb yn gynnar gan y Cymoedd. Ie, ond Cymoedd just yn dechrau adeiladu bach mewn i'r gêm. Maen nhw'n mynd trwy ambell mwy o cymalau na oedd nhw yn yr hanner gyntaf. Ac ni wedi gweld chams cynt gyda Ioan Leision ac fi'n credu bod nhw just yn dechrau adeiladu fwy mewn i'r gêm. Yn yr hanner gyntaf, Glantaf oedd gyda'r goruchafiaeth yn y sgrym. Mae angen i'r Cymoedd rhoi trefn ar hynny, a dyma'r cyfle cyntaf. Mewn ag allan, yn siarp. Na chi dacl effeithiol gan Oli Roberts. A Glantaf yn llwytho cyrff mewn i ardal y dacl, cam sefyll, medd y dyfarnwr. A mae Cwmer yn gofyn amdani. Mae'n mynd i... Wel, mae hon yn bach o hit and hope, swn i'n disgrifio hon. No advantage. Mae'n chwarae teg o dan y bel uchel. Will Adams yn dal y bel. Da ni'n dod nôl am y gigo, sbwrth i ni weld. Glantaf. Ddim cweit ar y marc yn fanne. A fel da ni'n deall, Glantaf wedi ildio 5 kick-goals. Ond serch hynny, maen nhw dal ar y blaen. Ond os maen nhw'n dal i droseddu, mae'n deg i ddeud, Teddy, mae'n siŵr na dyna fydd yn rhoi'r gêm yn nwyl o'r Cymoedd erbyn y diwedd. Ie, byd nhw eisiau tecnis o lan neu disgyblaeth ar hyn o bryd, oherwydd mae jyst yn adael i Cymoedd i adeiladu fwy a fwy mewn i'r gêm. Ac mae jyst yn teimlo fel mae'r momentum jyst yn newid bach ar hyn o bryd yn ffafr y Coleg y Cymoedd. We've got 6. Boys, they want 6. They want 6. Boys, one more and I'll penalise you. Okay, back. Mae hyn di ddigwydd ambell waith rwan. I'll penalise you. Teddy, di'r rhifen o beth sy'n creu dipyn o hafoc yn aml yn y... mae chi symudiad arbennig! Mae wedi mynd ymlaen, ond... Wel, o'n i ddim yn disgwyl gweld honne. A falle bod y dryswch di helpu'r Cymoedd yn fanne. Okay, I need numbers quicker and more clear. I fod yn onest, mae Cymoedd gallu mynd mewn gyda gymaint o niferoedd yma nhw eisiau. Ac mae'n lan i Glantaf i matcho nhw neu ddim matcho nhw. Sa'n gwybod pan mae'r... Cyn gymaint a bod Cymoedd yn deud wrth Glantaf sawl nifer yw e. Does ddim really angen i'r ref dod mor involved. Ie, yn y diwedd ydy hyn yn gallu mynd, ta gic gos, rhyw gic rydd. As long as mae Cymoedd yn deud wrth Glantaf faint o be yw'r niferoedd, maen nhw gallu wneud be nhw eisiau. Felly, just lan i Glantaf i matcho fo, really. Angen tacluso yn y lein ar Glantaf. Oedd angen tacluso yn y sgrym i'r Cymoedd, achos Glantaf sy'n dinistrio'r sgrym i'r Cymoedd ar hyn o bryd. Dyma ni'n cael cipolwg bach arall ar y sgrym honne. A lawr yr ochr agosau yma, eitha amlwg o flaen y dyfarnwr. 11 and 14. 11 and 14. Eilyddion yn fan hyn. I Coleg y Cymoedd. A da ni'n gweld Devon Shawnee a Jack Piontecchi yn gadael y cae. A fel da ni'n deall, Jack Cody a Riley Fussell ymlaen. Felly, chydig bach o goesau ffres ar yr esgyll i'r Cymoedd. Mae'n dal hanner awr i ddod yn y gêm. Dyma fo mynd eto, Isaac Jones. Rhaid ei, mae o'n un i gadw lle gyda'r yn y dyfodol. Uffar o foi mawr, mae'n rhaid dweud. Tackle! No. Rownd tuag at yr ochr fella. Glantaf drwy'r cymalau. Prigodsic ar bel unwaith eto. Troi lli yn bwerus drwy'r dacl. Glantaf. Jones, cyflymder i ffwrdd o'r lein yn wych. Gan Ballinger. Cut. Yn mynd drwy'r bwlch. Pwysau yn ardal y dacl gan y Cymoedd. A dyma Griffith Ifan Davies yn cario'r bel. Jones eto ar y bel. Yn gryf yn nerthol yn cario. Mae o'n
ysu gael ei ddwylo ar y bêl, ond chwarae taclus yma'n hyn gan Glantaf. O, na chi gic diddorol. O, Fernandes yn cadw hi'n fyw. Mae wedi mynd ymlaen gan Glantaf, ond yn wreiddiol o'n i'n tybio be oedd y gic hwnna, ond falle bod Will Adams wedi gweld y symudiad yn berffaith. Ie, fi'n credu bod oedd yna ymosodiad dda gan Glantaf, ond nhw jyst yn hapus i fynd trwy'r cymalau. Oedd ambell i patrwm taclus iawn gyda nhw. Nhw'n cael eu carwyr cryf ar y pil fel Isaac Jones, ac wedyn Bailey Cutts yn edrych i symud y pil, ac Will Adams yn trio roi kick put i fewn i roi'r pwysau ar y cymoedd. Ie, mae'n rhaid ei, oedd hi'n gic bwt, oedd hi bron iawn yn 90 gradd ar hyd y cae, oedd wedi gweld yn union lle oedd Joe Fernandes yn mynd i redeg tuag ato, wrth i ni weld chydig bach o driniaeth i Will Adams ar y cae, a mi o'n eilydd hefyd i Coleg y Cymoedd wrth i ni weld Alfie John yn gadael y tir a Gethin Tydbol yn dod ymlaen. Okay, we good, let's go, time on, water off please. Time is on. A nôl â ni felly. Mae Isaac Jones wedi bod yn amlwg yn dyrio yn cario'r bêl, yn amlwg mae'n sgrymio'r cryf, ond rhyw 3 gwaith fyna yn cario'r bêl yn cryf ac yn cael dros llinell Fantes. Gant y cant Isaac Jones yn rhoi di law fyny, yn gynnar iawn falle amser yn y gêm, bydd Teddy'n dewis er yn y gêm yn hwyrach ymlaen ar y rhaglen. Aroswch efo ni i glywed hwnna, ond aroswch efo ni i weld canlyniad y rownd derfynol yma hefyd. Achos mae hon, wel, mae'n rygbi o'r safon uchel wedi bod yn ystod y gêm yma. Kinsey. O, yn curo y dyn cynta yn Jack Cody. Brwydyr Glantaf yn dod lawr yr ochr agosar, yr ochr dywyll. A Mason Daniels yn cadw y bêl i symud. Rygodzic yn ei chanol i. Aros am y bêl. Adams, ongl hyfryd gan Kinsey. Ac yn sydyn reit. Mae Glantaf yn codi stêm unwaith yn rhagor. O'n i'n hanner disgwyl. Y bêl allan o'r drws cefn unwaith eto gan olwyr Glantaf. Ond y Cymoedd yn ddofn yn ei hanner ei hun yn edrych i glirio hi unwaith eto drwy Rhys Wyatt. Mae ar dir y byw yn fan hyn wrth i ni weld Fernandes yn mynd drwy'r dacl gynta. Rygodzic y ffigiad yn sythu. Maen nhw hangen, dwylo gwych gan Isaac Jones allan i'r asgell. Kinsey yn penderfynu peidio, dyma chi draed hydolus gan Kinsey, a Wyatt yn y bôn yn llwyddo i dynnu yr asgellwr i lawr. Isaac Jones unwaith yn rhagor. Glantaf yn adeiladu drwy'r cymalau, ond dyna chi'r camgymeriad. Asgwni os ydy Coleg y Cymoedd yn gallu gwrthymosod yma'n hyn. Niferoedd tuag at yr asgell bella, ond mae Wyatt ar bêl yn ei ddwylo, a mae dal ar dir y byw. Y gic yn ôl. Ac Wyatt tro yma yn rhoi'r bêl dros yr ystlys, ond rhyw 5 munud o nôl amlaen, a dyn ni'n gweld cyrff yma'n hyn. Wel, yn ei niferoedd ar y llawr, a dyn nhw'n syni ni dim o gwbl. Mae'r chwaraewyr yma rhoi cyrff ar y lein. Ie, am phase o play o fi di blin, o jyst yn gwylio fe. Ond, lot o'r cyrff yn dechrau crampio fyny, ac oherwydd oedd hwnna'n phase mor hir, really. Ond, lot o sgiliau dda ar ddangos. O'n i'n credu wrth Will Adams falle jyst gallu rhedeg y pil yna nôl, gyda amddiffyn Cymoedd falle yn blino bach. Felly, Cymoedd yn dal ati ac yn amddiffyn yn dda yn y diwedd. Ie, yn sicr. Digon o rygbi ddod ar Esfydrec Montauban yn erbyn y Gweilch Dydd Sadwrn, yn ogystal â Caerdydd yn erbyn Ulster. Gêm fydd o ddiddordeb i Teddy yn fawr iawn. Ac yna Bordeaux yn erbyn Scarlett Nosil, yr ail ddangosiad am 10. Ond fel o'n i sôn, mae cyrff yn mynd i fod yn brifo. Ond y cwestiwn ydy, faint mae'r chwaraewyr yma isio ennill y gêm, maen nhw'n mynd i fod yn anwybyddu'r anafiadau yn siŵr, achos dyma'r tro ola i nifer o'r chwaraewyr talentog yma i roi'r crys
dros ei hysgol neu goleg ymlaen. No, don't change, don't change. Glantaf yn gweithio yn ddi-stop yn fan hyn. Bylchiad y gwagle yn dod i Evan Jenkins. Cwmer yn neud y dacl. No, ball's out. O, mae'n lot o wagle ar yr Ystlys bella. Jones, un bas arall sydd angen ffigiad yn mynd drwy'r bwlch. Mae Finn Evans. Lot o bwys yn fan hyn. Mae'r Coleg y Cymoedd yn ysu, drio dod allan o'i hanner ei hun. A maen nhw yn aros yno. Glantaf yn pwysio ac yn hyrddio nhw'n ôl gyda phob un cymal. Sawl cymal sydd i fynd. Tan i Glantaf groesi. O, nechi gamgymeriad gan Evan Jenkins ar bêl yn llithro drwy afel o. Wel, mae'n rhyw fath o deimlad o deja vu yn yr ail hanner yma. I be oedd y Cymoedd yn gwneud i Glantaf yn yr hanner cyntaf. Mae Glantaf yn gwneud i'r Cymoedd yn yr ail. Ie, bydd Glantaf wedi siomi bod nhw eb sgorio fan hyn. Cymoedd yn hongion yn amddiffyn. Ond jyst y camgymeriad bach gan Evan Jenkins yn y diwedd. Ond chwarae teg, fo nath dechrau'r symudiad gyda'r break initially o'r sgarmes. Ond mae fod i bod yn amlwg yn cario'r bêl yn gryf. Ie, yn sicr, lot o enwen codi pen yn aml yn ystod y gêm hon rhwng Glantaf a Coleg y Cymoedd. A'r Cymoedd, wel, maen nhw angen chydig o lwc neu moment o hyd a lledrith i droi trywydd y gêm yn fan hyn. Rygodzic dros y bêl yn ceisio i dwy'n hi. Cwmer yn aros amdani. Lawr y cae, ond mae dal ar dir y byw. Unwaith eto, y Cymoedd, bosib bod nhw wedi trafod hyn ar yr hanner, isio cadw'r bêl yn fyw mor hir am nhw'n gallu. Syth mewn i'r dacl dros y bêl, o blaen y dyfarnwr, troi y bêl gan y Cymoedd. A dyna'n union be oedd angen ar Cymoedd. Cic gosb yn un nawr, yn canol y cae, a maen nhw gallu cael bach o teiriogaeth nawr, ar ôl hongian ymlaen yn amddiffyn. Ond gan i weld os yw hwn yn mynd allan. O, na, dydy ddim. Wel, oedd Cwmer yn ceisio dal Glantaf yn cysgu. Retreat! Wel, dwi'n yn siŵr os bydd Cwmer yn hapus o un gyda canlyniad y ddau gig dwythan gyda Cwmer ddim cweit yn darganfod yr Ystlys, ond oedd hi'n benderfyniad diddorol mynd amdani, a oedd o'n gweld hanner cyfle chwarae teg. Ie, ni'n gweld lot o degs yn neud hwn nawr. Maen nhw'n mynd am yr cic i ceisio cael tipyn fwy o tiriogaeth. Ond ie, Glantaf wedyn, Cwmer jyst yn fethu a wedyn Glantaf yn rhoi cic dda i fewn. Felly ie, bach yn anffodus i Cwmer. Sorry, I haven't seen 10 down, sorry. Triniaeth Okay, let's go. Time is i on. Evan Jones, maswr Ysgol Glantaf. Tafliad digon taclus gan y Cymoedd. Lot o weiddi'n dod gan gefnogwyr Ysgol Glantaf yn teiri bo hwnna ddim yn syth. Jack Chalmers yn nerthol, y prop penrhydd. Y bachwr yn ffigio, Evan Hughes. Dyma lle mae'r gwaith caled am ddechrau i Ysgol Glantaf. A dyma lle mae'r Cymoedd angen creu cyfle, cic gosb arall. A da ni wedi gweld ciciau cosb cefn wrth gefn gan Glantaf, a fel nath ni sôn, y ciciau cosb falle fydd yn penderfynu tynged y gêm, a mae'n gyfle i Cwmer i fachu pob un metr sy'n bosib yn fan hyn. Ie, mae wedi bod yn gêm reit dda, yn dydi o. Unwaith eto, mae'r momentum di newid nôl yn ffafr y Cymoedd, ac ie, ni'n gweld ciciau cosb yn mynd un ar ôl ei gilydd i'r Glantaf sy'n rhoi'r momentum i'r Cymoedd, ond Cymoedd sy'n rhoi'r pwysau ar Glantaf ac yn neud i nhw rhoi'r ciciau gosb i ffwrdd. Ni'n gweld yn yr chwarae yna, Ioan Deisi yn cario'n gryf ac Evan Hughes hefyd sy'n rhoi Glantaf o ran pwysau ac yn y diwedd Glantaf yn rhoi'r cic gosb i ffwrdd. Evan Hughes, yn gofyn i Lincoln Hall ymestyn pob un modfedd o'i gorff i gasglu hwnna. Mae'r olwyr yn dod mewn i'r Cymoedd, mae'r olwyr yn agosau i Glantaf.
ond y Cymoedd sy'n rhwlio ymlaen, metr wrth metr, un hyrddiad arall, croes i'r gwyngalch, mae'r Cymoedd nôl yn y gêm, a sgoriwr y cais, Ioan Leision, yn rhoi'r Cymoedd nôl yn ei chanol hi, a mi oedd y Cymoedd angen sgôr ar ôl amddiffyn, am chwarter awr, maen nhw'n llwyddo i sgorio. Oedd y Cymoedd yn sicr o sgorio'r sgarmes yna. Dath yr cefnwyr y syth i fewn i adio at yr pwysau'r sgarmes. Ac yn y diwedd, Ioan Leision sy'n cael yr cais o'r sgarmes. Stori'r hanner gynta i Glantaf ydi stori'r ail hanner i'r Cymoedd amddiffyn am gyfnod yna'n llwyddo i sgorio. Reita, Ben Cwma. Cwma syth rhwng y pist, a dyna ni Cymoedd 14, Glantaf 1 pwynt ar 20, 7 pwynt sy'n rhwng y ddau dîm erbyn hyn. Angen dweud, mae safon y cicio wedi bod yn really dda gan Ben Cwmer a Bailey Cuts heno. Dowir arbennig chwarae teg, y ddau yn nhw'n llwyddo o, wel, naill ystlys ar llall i roi'r trosiadau yn gywir. Mae hon yn gic uchel. Yn gofyn cwestiwn. Allan o drws cefn, dyma ni'n dod. Riley Fussell gyda'r gic. Mae hon yn dod i ffwrdd o'r droed dde yn anifyr i'r eilydd. A mi fydd yna dafliad i Glantaf, ond, wel, hanner fflachiad o gyfle yn dod i Coleg y Cymoedd. A, wel, Teddy, da ni wedi sôn am Glantaf dros y blynydde'n chwarae mewn gemau mawr yn erbyn y Cymoedd. Maen nhw'n mynd ar y blaen. Maen nhw angen dal ymlaen fan hyn. Se lot o bwysau mynd i fod arnyn nhw erbyn nhw. Fi'n credu bydd ambell i chwaraewr Cymoedd yn dechrau cofio blwyddyn diwetha nawr, a beth nath nhw i'r Glantaf yn y rownd cyn-derfynol. Ond mae'n bwysig bod Glantaf yn just restlo'r momentum nôl, really. Camgymeriad, mae'n rhydd, a dyma Ioan Leision yn dod, nerth i draed, angen rheoli'r bêl, ond mae'n penderfynu gosod Wyatt i'r gornel, a mae'r gêm wedi'i throi ar ei ben, Coleg y Cymoedd. Wel, wir, o'n i'n deud, falle fy'n y deja vu, mae'n y deimlad o gyfarwydd am hyn, y Cymoedd nôl yn y gêm, Rhys Wyatt yn y gornel, a bron iawn, allan o ddim byd yn sgorio, camgymeriad, a dyna ni. Just pryd fi'n deud bod angen Glantaf brwydro'r momentum nôl. Maen nhw'n camgymeriad bach yn rhoi cyfle i'r Cymoedd, a Cymoedd yn pwnsio arni ac yn bwtio'r pêl lawr y cae ac yn cael yr cais. Wel, wir. Gewn ni weld os yw Ben Cwmer yn slotio hwn hefyd. Na, felly Glantaf 2 bwynt ar y blaen. Waw, mae hi'n gêm hynod agos yma, felly gan i fynd lawr at Lloyd. Reit, Geraint, be wedys ti ar hanner amser, oherwydd mae rhywbeth wedi gweithio? Na, fi'n credu y boys, braidd yn rwystredig a dy'r hanner cyntaf, ond wedi bod mwy cywir yn yr ail hanner, dangos tyn bach mwy o ymynedd, a ni'n ôl yn y gêm, ond mae dal ffordd hir i fynd, a gobeithio ni gallu just cadw'r pwysau arno'r Glantaf nawr. Gobeithio, diolch Geraint, dwi'n ni siarad i Gags i nawr. Gags! Reit, mab ti Rhys newydd sgoro trai a hanner, wyt ti reit nôl mewn i'r gêm, sut mae hwnna'n neud i ti teimlo? Bles iawn i'r tîm i dweud y gwir yn dod nôl mewn i'r gêm. Fel dwedes i cyn y hanner, just bwysig bod ni'n dod nôl mewn i'r gêm a just chwarae bach o rygbi ni'n licio chwarae. Ond mae'n bwysig bod ni'n gweld yr adeg yma mas nawr a mynd nôl lawr i'r ardal iawn o'r cae. Wel, mae'n gêm a hanner o flaen ni. Pob lwc, Gags i bwy. Diolch. Cheers. Y bêl wedi'w cholli yn y lein a fel o'n i'n trafod yn ystod y cyfweliad neu rhwng Lloyd, Gareth Wyatt a Geraint Lewis. Mae'r pwysau sydd ar y ddau dîm, ti'n gallu teimlo fo fyny fan hyn o'r pwynt sylwebu.
Ma'n dod fyny allan o'n lle ag erbyn hyn, achos mae'n gêm o'r agos, mae'r camgymeriadau yn mynd i ddechrau dod. Sut mae'r chwaraewyr yn gallu delio gyda'r pwysau anferthol yma sy'n ar eu sgwyddau nhw? Mae'n jyst yn bwysig bod nhw'n mynd nôl ac be maen nhw'n wneud yn dda. Just wneud eich job un chi yn dda. Paid trio wneud job un rhywun arall. Just, paid o gymlethu pethau a just wneud eich gorau i wneud eich job un chi, really. Ie, achos, ambell camgymeriad yn syth o'r ail ddechreuad neu'r y gic yn adlamu allan i Glantaf yn arbel yn mynd ymlaen allan o'r lein. Mae'r gêm yn dechrau poethi, mae'n dechrau byrlymu yn agos i'r arwyneb, a mae'n rhyw deimlad, dwi'n meddwl, gyda pawb sy'n yma yn y Principality. Mae yna un moment enfawr yn mynd i ddod rhwng rwan a'r chwifan ola. Ar un o bryd, mae fe'n teimlo bach fel yr rown cyn-derfynol blwyddyn diwethaf yn dyddiau. Nath Cymoedd dod yn ôl a completely newid momentum y gêm, ond i fi fel boi Glantaf, gobeithio maen nhw gallu dal ymlaen. Ydy'r anaf yma mynd i helpu Glantaf neu helpu'r Cymoedd, achos mae'n tynnu bach o'r momentum allan o'r Cymoedd, bod nhw ddim cweit yn gallu mynd eto falle? Falle, fi'n credu bod yr gêm di mynd mor chaotic yn yr 5 munud diwethaf. Bydd e'n probably helpu i'r dau tîm tyfu bach, to be honest. O ran Cymoedd gallu just cael, ni wedi gweld ambell i camgymeriad gan y Cymoedd hefyd, felly nhw just gallu cael breather hefyd. Ni'n gweld bydd boys fatha Ben Cwmer a Ioan Deisi yn rhoi negeseuon i'r tîm ac fel i cael nhw nôl ar trac, ond yn sicr i Glantaf sydd wedi colli momentum, ni'n gweld Llewarch yn dod ymlaen, bydd o'n rhoi ambell i neges hefyd i'r tîm. Digon o rygbi i ddod yn Super Rygbi Cymru nos fory, Cwins Caerfyrddin yn herio Caerdydd. Dewch atyn ni am 7:15. Yna'r uchafbwyntiau o bob un gêm. Dillun yna'r rhaglen uchafbwyntiau nos Fawrth ar S4C. Cofiwch yr uchafbwyntiau ar YouTube dydd Llun. Set! Reita, chwarter awr i fynd yn rownd derfynol ysgolion a cholegau 2025 i'r Bechgyn. A mae bron iawn yn gêm gyfartal. 2 bwynt sy'n rhwng Glantaf a'r Cymoedd. Ond y Cymoedd a Gwent yn ei hwyliau. Ben Cwmer yn gweld gwagle. Oedd yn cael ei gwarchod gan Fernandes. Traed anhygoel gan Fernandes unwaith eto. O flaen y dorf sy'n dathlu pob un hanner buddigoliaeth i'r ddwy dîm. Isaac Jones, bêl yn fflat. Camgymeriad gan Glantaf, lot o wagle tu ôl i linell amddiffynol. Glantaf, os pe bai y Cymoedd wedi gweld honne, fysa rhyw gic fach wedi rhoi nhw mewn sefyllfa ffafriol. Cwmer yn symud y bêl, ond wedi'w darllen yn wybodus gan Glantaf, dim mantais. Felly fydd awn ni nôl am honne mynd ymlaen. A Glantaf ddim cweit ar yr un donfedd y tro yna. Oedd cyfle i falle fynd allan y cefn really, a trio lleidi'r pêl bach mwy. Ond, just diffyg cymryd unwaith eto yn rhoi'r Cymoedd nôl mewn i tiriogaeth Glantaf. Ac bydd y pwysau ar Glantaf nawr. Chydig bach o cramp ar y cae. Felly, bach o amser yn mynd heibio, cyfle i'r chwaraewyr gymryd Gwent mewn trwy ffroenau mewn i'w ysgyfaint i ymlacio i geisio sortio ei hunain allan. Wrth i ni weld Gareth Wyatt yn trosglwyddo gwybodaeth i'w chwaraewyr. A mae yna lot o chwarae dal i ddod yn ystod y gêm, ond gyda'r hoi yma, mae hyn yn rhoi cyfle bach arall i ni fynd lawr at Lloyd. Ceri un o chwaraewyr o'r niafod y chwarae da yma'n Glantaf erbyn hyn. Reit gêm anhygol i fi yn neutral, ond sut wyt ti'n teimlo oherwydd llynedd yn yr rhwng cynderfynol, oedd Coleg y Cymoedd yn llwyddo i cael nôl mewn i'r gêm. Sut mae rhaid atol nhw wneud hwnna heddiw? Mae rhaid gwybod bod eu tiriogaeth yn rili bwysig.
So cadw gwasgu nhw'n hanner nhw, a wedyn prynu yn hanner nhw, dy'r ffordd gyda rhyw fath o pwyntau. Os mae'n kick up y piss neu os mae'n gais, mae'n rhaid i sicrhau bod ni'n wario tiriogaeth a cymryd cyfleoedd ni prynu yn hanner nhw, achos yn y bryd ni'n teimlo bod ni'n falle roi'r bel nhw'n rhy hawdd. So ie, cadw'r bel a chwarae tiriogaeth yn ddau. Mae'n rhaid i fi ofyn, an hanner amser prydwch chi lan, beth oedd y negeseuon pryd ni? Ie, oedd y cais oedd yn ildio, just cyn y hanner bach yn gas, ond just cadw'r ben nhw, a cadw ar gyda'r cyflymder ni, a ni'n hyderus iawn gyda'r bel gyda'r cyflymder. Wel, fi'n gobeithio ti'n joio pob lwc Ceri, diolch am amser ti fwy. Diolch. Bind! Ie, dim yn siŵr os ydy Ceri Morris yn mynd i fod yn joio, achos mae hon yn mynd i fod yn 12 munud o uffern i'r tîmau hyfforddi yn gobeithio all i tîm nhw lwyddo i groesi i selio'r fuddigoliaeth. Gwaith da, gwaith doeth, penderfyniad da gan Joe Fernandez yn galw'r marc. Yeah, you're 10 there, thank you. You're 10 there, yeah. Back 10. Yn penderfynu, mae honne dal yn fyw. Cwma yn gweld gwagle. Mae hon dros ben Mason Daniels sy'n dod nôl i gasglu hi, a mae'n mynd i ffwrdd o'r droed chwith, a mae'n gic. Wel, erchill i ddeud y lleia gan Mason Daniel. Mae'n bwysedd i rio, chwarae teg. Yn gwneud yn gywir am ei gamgymeriad. Yn troi'r bel drosodd. Wel, Teddy, beth ti'n meddwl o'r gic ne? Wel, cic o'r rai, sa'n credu bydd Mason eisiau gweld yna eto. Ond look, mae'n neud i fyny amdano fe, oedd angen i ddod o, really. Wrth Glantaf yn edrych yn, o dan lot o pwysau yn amddiffyn fyna. Ond, chwarae teg i Mason yn neud i fyny am ei cic waelo. Yna, Glantaf yn llwyddo i roi'r gic gosb dros yr Ystlys. Bron iawn a bod ar y llinell hanner ffordd. Mwy o driniaeth i Ioan Deisi. 10 munud i fynd yma rhwng Glantaf a'r Cymoedd. Gêm enfawr yn nghystadleuaeth ysgolion a cholegau Cymru. Dan ddeunaw y Bechgyn. Glantaf 1 pwynt ar hugain, y Cymoedd 19 o bwyntiau. Yma angen i Glantaf dorchu llewis. Maen nhw angen gweithio'n galed. Sgwni os a fydd y rhod yn troi eleni i dynged Ysgol Glantaf yn y gystadleuaeth hon. Erioed wedi codi'r gwpan, ac ar hyn o bryd 10 munud sy'n rhwngddyn nhw a llwyddo i selio'r fuddigoliaeth am y tro cyntaf yn hanes yr ysgol. Dal i ddod mlaen. Mantais, lli cyfle i rolio'r dis yma'n hyn. Dwylo hyfryd. Fernandez yn sythu. Yn nerthol mewn i ardal y dacl. Y fantais dal yno i Glantaf. Alfie Edwards, dwi'n meddwl oedd hwnna gyda dwylo anhygoel i gasglu'r bas slac. Daniels. Dyma nhw'n dod, ffigiad gan Jones drwy'r bwlch, y dacl yn dod i mewn gan Ben Cwma. Dim mantais. Wel, cic gosb. Triffwynt neu'r gornel, dyna'r cwestiwn sydd ar yng ngwefus ei. Mae'n edrych fel bod nhw'n mynd i'r cornel, maen nhw jyst eisiau aros lawr fan hyn a cadw'r tiriogaeth ar hyn o byd. Ond o'n i'n impress iawn gyda'r sgarbes yna. Just pryd mae'r gêm yn dechrau teimlo fel mae unrhyw beth gallu digwydd. Glantaf yn mynd at y sgarbes. Yr wythwr yn ymuno o'r tu allan. Ac nhw'n cael yr kick-gosb sydd nawr yn golygu bod nhw'n gallu cael go eto ar y sgarbes o 5 metr allan. Mae hwnna wedi'w rhoi yn union y fan ar lle i Ysgol Glantaf. Os y sgôr yn fan hyn yn enfawr yng nghyd-destun y gêm, yng nghyd-destun y gystadleuaeth, yng nghyd-destun y tymor. Mae'r bel yn tasgu allan ar gic i lawr y cae gan Lincoln Hall. Mae ras ymlaen. Y mynd nerth i draed. Harry Kinsey yw'r cyntaf i'r bel.
A dyma fo yn taflu gwrth ymosodiad ei hun. Curo y ddau am ddiffynwr cyntaf. Codi oedd y cyntaf yno, mae'r gic i lawr y cae man hyn. Cwmr yn casglu. Reita, be mae Cwmr yn mynd i wneud? Mae hon yn gic ddofn, yn gic hir. Mason Daniels yn galw'r marc. Mae'r gêm o'n nuts yn dyri. Mae'n mor ochr i ochr. Glantaf 5 metr allan. Edrych fel bod y sgarmes mynd i mynd drosodd. Ond wedyn, yn colli'r pêl a Cymoedd nawr. Wel, Glantaf nawr angen exit o'i 2 ar 20 ei hunain. Fel ti'n dweud, ti bron methu coelio'r peth. Sut nath y bêl me dasgu allan o'r sgarmes symudol. Oedd hi'n edrych fel petai Glantaf wedi gosod hi'n berffaith, ac allan o'n unlle. O'n i'n edrych ar Lincoln Hall yn rhedeg i ffwrdd gyda'r bêl. Mae'n anodd coelio beth sy'n mynd mlaen allan, ond dyna be mae'r pwysau a'r nerfusrwydd yn gwneud. Ond look, chwarae teg i'r boys. Gwy'n gweld, just methu cael y pêl, cweit nôl i'r bach o'r Elgan. Ond look, chwarae teg i'r boys, y ddau tîm. Maen nhw wedi taflu popeth ati. Ni'n gweld fan hyn, boys yn crapio lan. Ac mae'r dau tîm yn di rhoi siwt gymaint yn y gêm. Ac i fod yn onest, mae wedi bod mor agos. Gall hwn mynd all ffordd. Mae bron yn neud i gêm gyfartal, ond dim dyna, dyn ni eisiau weld chwaith yma yn y Principality. A dwi'n meddwl fy ni'n llwyddo i lanio ar gêm gyfartal erbyn hyn chwaith. Llewarch ap Myrddin, beth ti'n meddwl sy'n mynd drwy feddwl o rwan? Fi Llewarch jyst yn trio meddwl am unrhyw ffordd posib o cael hwn dros y llinell. Fel fi wedi dweud o flaen, i heb cweit cael yr pencampwraeth dros y llinell eto, ac mae hwn reit yn posib i cael o. Felly, fi ddod jyst yn... fi ddod yn ffocws ar wneud unrhyw beth mae gallu i ceisio cael y boys i cael hwn dros y llinell. Dwi'n meddwl fod o'n gallu aros yn llonydd am y 7 munud sydd dros ben. Am gêm, am wledd o rygbi da ni di weld. A da ni ddim cweit di bod yn siŵr pa ffordd fydd hon yn mynd ers y funud gynta. Wedi dwyn y bêl. Glantaf, ond mae ar ochr y Cymoedd. Mae'r dyfarnwr ddim cweit yn siŵr beth sydd wedi digwydd, a Glantaf yn troi hi. A gwaith arwrol yn ei chanol hi. Credu na. Owen Williams oedd hwnna yn dwyn y bêl. Falle bach yn ffodus. Yn credu, dath ei ffwrdd gyda'r pêl, ond falle'n mynd i'r llawr. Gall y ref arall falle di roi yn kick gosb o'r chwarae teg i Owen Williams yn dod ar pêl nôl i Glantaf ar adeg pwysig hwnna. So ti'n neud Teddy Williams-esg yn llwyddo i gropian drwy'r sgarmes symudol? Oedd wedi gwneud job yn reit dda i atal y Cymoedd hwnna. Peth olaf bydd Glantaf eisiau gweld fyna oedd kick gosb i'r Cymoedd, a nhw'n amddiffyn yn ei 2 ar 20 nhw am 5 munud olar y gêm yma. Bind! Set! Glantaf ar gic i lawr y cae. Y gic isel yn adlamu unwaith dwywaith. Retreat, please, Black! 9! Cael i hyrddio nôl lawr y cae gan Isaac Mannings i'r asgell. Fernandez yn rhoi hi i lawr y cae. Mae gan Cwma. Retreat, Black! Droed dde enfawr yn llwyddo i roed o lawr y cae, ond mae'n gêm o gicio nôl amlaen. A dyma ni, Frigodjic gyda'r bêl. A dyma Glantaf yn rhoi'r gic nôl i hunain. Take him back in! A mae hi dros yr yslys tro yma. Taking it back in. A mae di mynd allan ar ei phen, a fe ddawn ni nôl yr holl ffordd i lawr yn ddwfn i mewn i hanner y Cymoedd a'r Glantaf yn fan hyn yn llwyddo i ennill y gêm o gicio hynny. Numbers, boys! Mi oedd hi'n agos. Ond dyma ni, felly mae Glantaf yn mynd i fwydo i mewn i'r lein. A mae'n rhaid ei fyse Cais yn llwyddo i gael drws yn glep yn wyneb
eu prif elynion nhw. Cymoedd a Glantaf, hen elyniaeth yng nghystadleuaeth yr ysgolion a cholegau. A mae hon yn glasur arall yn hanes y ddau dîm cryf yma. Isaac Jones gyda'r bêl, y propentyn di bod yn ei chanol hi drwy gydol y gêm. Sythu unwaith eto. Rownd y gornel y capten, Frigodzic. Tackle! Yn pwmpio'r coesau, dyma Glantaf yn dod. Sgwni, os oes yna gais arall yn dod yma'n hyn. I Ysgol Glantaf. Sawl chwaraewr yn aros am y bêl, ond ffigio'n mynd ei hun. Evan Jones, ond dyma'r cyfle. Mason Daniels yn curo un, yn curo dau! A mae'r dorf wedi mynd yn wallgo yn yr Eisteddle. A dyna ni, dyna'r gêm. Mason Daniels yn sicrhau'r bod y pencampwriaeth yn dod i Glantaf. Falle bach o white line fever gyda fo, ond chwarae teg, mae'n cael dros y llinell ac yn, fi'n credu bydd hwn yn dod ar buddigoliaeth i Glantaf. Fel ti'n dweud, rhyw fath o deimlad o white line fever, pob un chwaraewr eisiau sgorio, ond Mason Daniels, yr un sydd wedi llwyddo i sgorio yn y gornel, a fe all hon fod yn gais hanesyddol i Ysgol Glantaf, y cais i selio y tlws. Jyst yn meddwl am fel mae'r gêm di fynd, falle bod mynd i bach yn gynnar i ddeud bod Glantaf di ennill lawr. Gallen nhw beth digwydd o'n gêm yma. Ond chwarae teg, probably'n heiddi cais yn yr ail hanner. Maen nhw wedi fod lawr yn 200 cymoedd eitha tipyn, ond heb di cael cais, a felly ddau Mason gallu croesi'r llinell fan hyn. Cut, di bod 100 hyd yn hyn. Waw, yn cymanu hwnna rhwng y pist. Fi'n credu nawr, two-score game. Fi'n credu dyna'r gêm. Fes chi'n deud. Mae'n deimlad o gair drws yma neu gan Glantaf. A cyfle sydyn, ni drafod ser yn y gêm. Bydd awn ni hynny yn y man gan fod y gêm o'r agos. Rhyw funud a hanner sydd i fynd rhwng Glantaf a'r Cymoedd. Glantaf, 9 pwynt ar y blaen. Glantaf o fewn munud o gipio'r tlws am y tro cyntaf yn ei hanes. Mae'n get gols fan hyn. Off your feet, stay up, please. Di'r gêm ddim drosodd. Di'r gêm ddim drosodd. Leave it, you two. Ach o wthio, ach o dynnu. Yeah, we can kick the touch. Ond dyma ni. Off feet, stay up. Cwma yn mynd am y gornel. Cyflym mynd i sôn am ser yn y gêm. Pwy ti'n ei dewis? Fi wedi dewis Isaac Jones fel ser yn y gêm heddi. Mae wedi sgrymio'n cryf. Cwbl o cicio gosfod y sgrym. Mae wedi trafod y bil yn dda. Ac fi wedi bod yn really ples gyda'i cario fo. Mae wedi offro i hunan sy'n gymaint o weithio i cario'n galed a wedi cael Glantaf dros y llinell fantes sawl gwaith. Ond mae angen rhoi sôn i Ioan Leision i Cymoedd. Mae fod i fod yn amlwg iawn iddyn nhw yn yr ail hanner yma wrth i nhw dod nôl mewn i'r gêm. Yn rhedeg onglau dda, yn taclo'n cryf ac yn nghanol cwbl o ceisiau i'r Cymoedd yn yr ail hanner yma. 30 eiliad i fynd a'r Cymoedd yn bwydo i'r lein. Boys, stay up, changes have just been complete. Okay, time is now on. Yr amser ymlaen felly, 30 eiliad i'r Cymoedd i rywsyd ennill y gêm. I'r blaen maen nhw'n mynd. Ac yn troelli, yn cadw hi'n agos. Ond mae'r cloc i weld yn mynd yn drech i Coleg y Cymoedd. A'r capten, Frigodzic, dros y bêl, gwrthrycio, nerthol gan Glantaf. Ond dyma y Cymoedd yn dod, mae'r cloc yn goch. Glantaf fydd yn cipio'r fuddigoliaeth. Glantaf sy'n mynd i ennill cystadleuaeth ysgolion a Cholegau Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes. Ioan Leision sy'n dal yn brwydro. Y Cymoedd, maen nhw isio rhywbeth i ddathlu ar ddiwedd y gêm. Un dadlwythiad arall i Wyatt. Wyatt yn cael ei dachlo, metr yn brin,
Cwma yn aros amdani, yn troi, yn bryn. Oh, mae'n gais i Cwma. Ac y pedwerydd cais yn dod i Cwma. Ond dyna ni, dyna pryd mae Cymoedd yn sylweddoli na heddiw yw'r dydd. A Glantaf sydd yn mynd i gipio y fuddugoliaeth Glantaf am y tro cyntaf yn ei hanes sy'n mynd i ennill cystadleuaeth ysgolion a Cholegau Cymru. Cwma yn mynd am y gic. Chwarae teg Cwma gyda'r trosiad, ond grandewch i'r dorf a grandewch i'r chwaraewyr. Teddy, mae hon yn foment enfawr i Ysgol Glantaf. Ie, ydy mor bres i Glantaf i'r boys ac yr hyforwydd. Ond just cyn i ni siarad am nhw, mae angen deud chwarae teg i'r Cymoedd am gêm o'n nhw wedi chwarae. Nhw wedi dod reit nôl mewn i'r gêm, newid y momentum, lot o ceisiau dda, ac yn y diwedd 2 pwynt oedd rhyngddi. A fi'n credu taw dyna yw'r sgôr teg, really, ar ôl gwylio'r gêm. Oedd dim lot rhyngddi nhw, ac diwrnod arall gallen nhw wedi ennill hwn heddi Cymoedd, ond i Glantaf, maen nhw wedi cael tymor gwych, maen nhw heb colli, felly os ych chi'n ystyried yr holl tymor fi'n credu taw pencampwyr heiddiannol iawn. Ie, cant. Felly, Glantaf wedi llwyddo i gipio'r fuddugoliaeth. Mason Daniels gyda'r cais holl bwysig, ond mae'n rhaid dweud Bailey Cuts, 4 cic allan o 4, y trosiadau oedd y pwyntiau nath wneud y gwahaniaeth ar ddiwedd y dydd. Ysgol Glantaf, llongyfarchiadau enfawr i chi. Y sgôr terfynol, Ysgol Glantaf 28, Coleg y Cymoedd 26. Yn ymuno da fi, mae captain ffantastig. Alfie, llongyfarchiadau, ti newydd creu hanes. Sut mae hwnna'n teimlo i arwain dy tîm di buddugoliaeth? Ie, mae'n teimlo'n arbennig. Ni efo grŵp o boys rili dda. Ni'n agos iawn yn yr ysgol. Felly wneud hwn efo'i gilydd yn mae'n arbennig. Just teimlad anghygol. Sut ti'n mynd i wneud hynna yma? Dallu? Ie, dallu efo'r boys, probably. Ni'n grŵp teit iawn, felly, bydd ni'n cyffroes iawn i dallu heno. Da iawn ti, boi. Reit, fi angen ffind o Isaac. Lle mae fe? Dyna fe. Seren y gêm, mate. Ti'n gwybod be? Oedd 180 bench press na'n amlwg mas fyna heddiw. Mae pob cari ti yn anhygol. Nes ti joio mas fyna? Oedd yn edrych fel o ti yn? Right, oedd yn really good. Oedd yn hoffi, oedd yn agos. Kept us on our toes, so oedd yn really good. Oedd unrhyw adeg fyna o ti'n poeni? Oedd nhw'n dod reit nôl atych chi o'n nhw? Pan oedd nhw wedi cael 3 gais ar y bounce, oedd yn cael ni angen aros mewn fan hyn, ond i bod yn deg i boes, oedd wedi aros mewn, oedd ni'n gweithio'n galed, so fi'n really balch o'n nhw. So, ti yw ser yn y gêm, ti newydd creu hanes, llongyfarchiadau mawr i ti bwy. Joia di heno. Reit gawn ni weld rhywun o Coleg y Cymoedd. Dyma ni rhywun. Ben. Tiawn brawd. Reit, mae'r dyn ma, fi gyda lot o parch i'r bwy ma. Ail flwyddyn yn olynol, ti wedi chwarae yn y ffeinal. Just colli mas, ond ti wedi syrenu unwaith eto. Bach yn bittersweet, ond ti'n definitely gallu bod yn proud o dy hun fyna. Wel, dyna rygbi but un bod wrong bounce o'r pale a ti ar wrong end o'r scoreboard, so proud of boys, ni wedi bod really dyn, gweithio really galed, dwi wedi gwylio y forwards yn ymarfer, dwi'n smash o pen gyda'i gilydd, and couldn't be proud of it. Come on, the boys have done it, so that's the best shot, and mae Glantaf yn tîm really dda, so falch i nhw hefyd. Bydd y tîm ti yn proud iawn ohono ti hefyd, ti wedi bod yn wych dros y 2 flwyddyn nesaf, ti mor dalentog, beth sy'n nesaf i ti, Ben? Wel, fi ddim eisiau mynd edrych rhy fawr ond mynd nôl i Caerdydd nawr, well, rest up first, mynd nôl i Caerdydd, hopefully, nag i Deans, a dyna fe, wedyn, hopefully, Cardiff RFC nesaf, blwyddyn nesaf. A fi'n siŵr ti'n mynd i dallu, ti eisiau? Ne, fi'n edrych mlaen, Ben, top man, pob lwc am y dyfodol, mate. Diolch yn fawr i ti. Lot o ymateb ar y cae gyda Lloyd yn fanna, lot o emosiynau yn amlwg ar y chwaraewyr ac yn enwedig Coleg y Cymoedd. Lot o'r chwaraewyr yma wedi bod yn y Principality 2 flynedd yn olynol. Yna 2 golled. A dyna fo, dyn y gêm. Dyn y foment, seren y gêm. Isaac Jones, o'n i'n siarad gyda Isaac cyn y gêm chwarae teg. Am chwaraewr talentog ydi o. Ond mae'r tîm yma
Wel wir, mae'n llawn talent, llawn chwaraewyr am ryddawn o 1 i 23. Maen nhw i gyd wedi chwarae rhan, a dwi'n siŵr bod yna rhyw 43 o chwaraewyr wedi chwarae rhan dros y tymor yma i Ysgol Glantaf. A mae'n ddegawd a mwy o golli yn y rownd derfynol wedi bod i Ysgol Glantaf. Mae'n sawl enw cyfarwydd i ni ar y lefel rhyngwladol, y lefel rhanbarthol a lefel Super Rygbi Cymru. Lot o chwaraewyr ddim wedi llwyddo i groesi'r linell yna i Ysgol Glantaf, ond dyma y criw sydd wedi gwneud hynny. Pob clod i dîm Glantaf yn ddigiro eleni ac yn llawn heiddi, cipio prif wobr ysgolion a Cholegau Cymru dan 19 i'r bechgyn. Ac wrth i ni oedi ac aros ar gyfer y medalau i gael i rhoi allan, gan i gael gair bach sydyn ar Coleg y Cymoedd. Wedi brwydro yn galed, wedi rhoi popeth allan yna. A fel o Teddy'n sôn ar y sylwebeth, maen nhw'n heiddi y clod yma hefyd. Richie Pew sy'n rhoi'r medalau i'r chwaraewyr. A mae siŵr, mae hyn yn boenus i wylio. Coleg y Cymoedd yn cerdded heibio'r tlws am yr ail flwyddyn yn olynol. Y cwpan o fewn gafel, ond ddim cweit yn ei dwylo nhw, unwaith yn rhagor. A mi fydd y chwaraewyr yma'n gallu gadael y Principality gyda'i pennau yn uchel a balchder. Ond ni fydd Coleg y Cymoedd yn llwyddo i roi 5 seren ar eu bwrdd nhw. 4 buddigoliaeth yn y gorffennol yn y gystadleuaeth hon, ond dim 5 heno yma. A Glantaf, wel, mi fydd na ddathlu yn yr ysgol yfory dy Gwener ac, wel, mae'n siŵr tan ddawr nadolig, achos mae hyn yn hanesyddol i'r ysgol. Glantaf yn llwyddo i sgorio y cais pwysica a'r cloc yna yn meiddi Coleg y Cymoedd. Ser yn y gêm heddiw yma yn arwain y ffordd, Isaac Jones, llongyfarchiadau enfawr iddo fo yn llawn heiddi. Ser yn y gêm, ond dyma Glantaf yn dod ceisiau anhygoel, mae'n rhaid deud, gan Ysgol Glantaf, yn enwedig y cais gan Will Adams a'r un arall gan Joe Fernandez yn mynd o un ochr y cae i'r llall, yn dangos yr math o rygbi mae Ysgol Glantaf wedi'w hadnabod am chwarae. Y miri, yr hwyl a sbri, yr swyn sydd yn eu chwarae nhw. A pob un o'r chwaraewyr ma'n heiddi, pob un clod y gymeradwyaeth yn dod gan y dorf. A mae'n siŵr bod yna gyn chwaraewyr a'r rhieni sydd wedi gweld hyn yn digwydd tro ar ôl tro, ond gyda'r fedal arian yn nwylo i chwaraewyr nhw, ond tro yma yr air sy'n dod adre i Glantaf. Yn cuddio yng nghefn y rhesied, yr is-gapten a'r capten, Alfie Prigodzic. A dyma chi foment ysgwyd llaw yn derbyn y tlws. A Prigodzic, gwen o glist i glist, a Glantaf o'r diwedd. Maen nhw'n llwyddo i ysgwyd. Dyma chi bencampwyr ysgolion a Cholegau Cymru 2025, Ysgol Glantaf, y bencampwyr eleni o'r diwedd, hir yw bob aros i Ysgol Glantaf. A mae hon yn felys i'r chwaraewyr i gyd, y chwaraewyr presennol a'r gorffennol, fy nhw i gyd yn dathlu heno yma. Llongyfarchiadau enfawr i Ysgol Glantaf. Ac ar ôl blynyddau o ddioddef,
hen bryd i un o gewri rygbi ysgolion a Cholegau Cymru i ennill y prif wobr. Dwi'n siŵr fy'n eddathlu heno a Fori a dy Gwener yn Ysgol Glantaf. Am gêm, mae 2-1 yn wen o'r Llysi Glist fan hyn. King Captain Glantaf o'r gwrth-tedi a prif hyffordd o'r Llywach. Oedd hyn yn long time coming i chi, a chi wedi gwneud e, a chi wedi creu hanes. Ti'n gallu just dweud i fi sut chi'n teimlo? Ie, eithriadol o falch. A fel ti dweud, mae wedi dod yn teimlo bod ni wedi bod yn un o'r tîm, wel, y tîm gorau y blynyddoedd dwytha yma, a just heb dros y lein. Aethon ni'n trio gorau i beidio fynd croesi'r lein na, eto ddim yma, o ran taflu cwbl o chances ffwr y cangymeriadau, ond na, eithriadol o falch. Ar y leaf, i fod yn onest, fel bach o ryddhad bod ni wedi croesi'r lein, ond eithriadol o falch, achos mae oriau canodd o waith oriau caled yn mynd o'n ddo. Wrth gwrs, a oedd unrhyw adeg yn ystod y gêm lle oedd tîm, waw, ni mewn trwbl fan hyn? Pan oedd nhw'n breakaway fan hyn, mae ni cymoedd yn mynd fel semis llynedd, ond na, job da. Bach o teimlad fel gêm y rown cyn derfynol blwyddyn diwetha, o'r cymoedd yn momentum yn dod nôl i'r cymoedd? O, eisiau edrych ar y cloc, a ni'n 34-30 ar y chwarae ola, a ni'n meddwl, dal nhw allan fan hyn, ni'n ennill, a nath nhw sgorio, a ni'n meddwl, right, here we go. Gwybod second ffona cymoedd fyny ail hanner, a mi nath nhw chwarae teg, nath nhw lychu o popeth ato ni, a nath ni'n gwneud pethau'n hawdd i ni na'n cangymeriadau, nath ni ffwr o beth ni dda am ennill scraps ac yn y blaen, a ddoth nhw nôl fewn i chwarae teg, ond nath ni eto. Dangos bach... Oedd e'n gyrru'r boys cared dros y llinell. Chi'n rhoi nhw cwbl o diwrnodau bant o'r ysgol nawr? Na, maen nhw'n ganol mocks. So, mocks exams bore yma. Mae mocks ffigur roiadau bore fori. So, sam lot o ddathlu fy nhw prawf cemeg 9 gloch bore fori. Dwi'n wrth ni Llywach, beth oedd y hyder y boys yn mynd mewn i'r gêm yma, oherwydd chi cael tymor arbennig o dda, a ni'n gweld nhw symud y bel, a oedd y boys yn dangerous yn iawn ar y yslis. Oedd, a dyna, hwnna oedd y neges, boys, mae'n chi goelio pa mor dda ydych chi, a coelio y steil da ni, a coelio'n beth da ni amdana. Dwi'n falch nath ni sgorio ceisio ac ennill yn neud yn steil ni, mae hwnna'n bwysig iddyn ni, bod ni'n ennill gyda steil Glantaf, a dwi'n falch na i edrych nôl ar y ceisio, mae yna cyfle o crackers dim olch ar teg. Oedd yn wici gwylio, oedd yn really good. Teddy, oedd ti'n bach yn emosiynol lan yn y box commentary fyna? Na, look, oedd just greit i weld bod ni wrth i wedi cael ei dros y llinell. Fel fi wedi dweud, ni wedi cael sawl tîm dda dros y blynyddoedd. Ac, probably hwn reit lan yna, if not, well, they're best. Ni wedi cael ei dros y llinell, so they're just yn da i weld, really. Nath ni ddeud, os ni ennill yma, fi ni'n mynd lawr o tîm gorau Glantaf, so, yn anffodus Ted, ni'n toffio'r tîm. O'n i'n meddwl tîm blwyddyn diwetha? Wel, dyna peth, mae'r tîm wedi bod yn adeiladu ar 3-4 mlynedd, ac yn dweud lot o'r hogia yma yn rhan o'r siom llynedd, ac eto yn teimlo lle bod ni ar yn gorau eto llynedd, ond am yn eisgol lot o'r gefnogaeth yn fan hyn, ond dwi'n eithriadol o falch. Ond eto, mae'n bwysig y ffordd ni'n neud o ac y steil ni'n neud o. A o ran chi blwyddyn nesaf nawr, fel wedys i, oedd lot o'r boys ma yn cystadlu llynedd, felly lot yn symud mlaen. Sut mae'r core grŵp sy'n aros mewn am blwyddyn nesaf? Da ni'n eitha hanner bob blwyddyn, hanner blwyddyn 12, hanner blwyddyn 13. So eto, mae'n lot o hogia blwyddyn 12 wedi gobeithio bod nhw'n coelio ni'n hunain, achos dwi'n meddwl, o'na lot yn nhw'n meddwl lle bod nhw'n gallu chwarae'r safon yma. Dwi'n gobeithio bod ni wedi rhoi yr hyder yna, ac eto, gwaith caled na i ddatblygu'r hogia yma. Ni'n cymryd balchder mawr yn gwaith ni, a gobeithio mae hwnna'n dangos dros i'r hogia, ac falch, eithriadol o falch o bob un yn nhw. Achos mae'n lot o waith caled yn mynd fewn iddo. Mae'r safona, ni'n gofyn safona uchel, ni'n debandio lot, ac mae werth am ddyddio fel iddio. Llywach, ti wedi creu hanes, llongyfrychiadau, ti'n heiddi fo joiadu heno nawr. Diolch yn fawr i ti bwy. Gwych. Reit te, am gêm, am ddiwrnod o rygbi, 2 gêm gwych fyna. Oedd y gêm yna mor agos. O'n i'n gofyn yr un peth i Llywach. O chi'n meddwl oedd y Coleg y Cymoedd yn mynd i wneud yn y pen draw? Oedd e mor agos? Oedd e mor agos yn y diwedd. A pob clod i Coleg y Cymoedd i dod nôl mewn i gêm, i sgori cyn hanner amser, a wedyn dod nôl mewn i nhw. Mae hwnna'n dangos cymeriad o Coleg y Cymoedd hefyd, ond fi'n credu y stael o Glantaf wedi chwarae, a sut maen nhw wedi chwarae trwy gydol y blwyddyn, oedd nhw'n hynod o heiddi eu canlyniad heddi. A gyda Alfie, o ti'n nabod e'n dda yn amlwg, oedd e'n buzzing ar diwedd pam nes i cyfweld da fe. Ti wedi bod yn sefyllfa lle chi wedi trio am y trws mawr, chi ddim yn llwyddiannus. Pa mor bwysig yw i'r boys i wneud y hanes yna? Ni wastad yn dweud o, nhw wedi creu hanes heno. Mae'n neis i nhw just get that bit, what's I saying, get over the line. A just gobeithio nawr yn y blynyddoedd i dod,
allai'r tîmoedd arall wneud fel maen nhw wedi wneud heddi. Felly bydd lot o'r boys blwyddyn 12 gallu cymryd hyder fewn i'r tymor nesaf. Ac gobeithio I Glantaf allan nhw parhau I fod yn llwyddiannus. Yn sicr, a fel wedys I 2 gêm anhygol. So be nes ti o'r gêm gyntaf? Nes I rili joio hwnna, yn amlwg Coleg Gwent yn heiddiannol o ennill. Beth oedd y meddyliau ti am y gêm na? Fi jyst credu mae'r safon o'r tîmoedd yma yn y boys a'r ferched yn codi trwy'r amser. Am hwn yn gwaith galed sy'n mynd mewn gyda pawb yn y tîmoedd ni. Ond o'r Gwent yn heiddi eu canlyniad heddi o'n nhw wedi chwarae yn wych, ond pob clod eto I Llandovery o'n nhw wedi taflu popeth at nhw a fi'n credu 2 gêm cyfartal ni wedi gweld heddi a 2 gêm o safon uchel ar y cam yn Principality a cyfle gwych I chwaraewyr ifanc cael y cyfle hynny. Ac wrth gwrs gyda Gwent, o'n nhw'n ennill llynedd. Ydy gêm menywod yn Gwent yn lle rili dda? Fel beth yw'r drawstoriad o gwmpas y tîmau I gyd? Amlwg mae'n gryf yn Gwent, ond i'r gweddill y wlad, ydy yna'r un safon uchel? Mae safon yn codi trwy'r amser, ond falle mae Gwent un o'r colegau gyntaf I roi provision yn y gêm fenywod na, a fel dweud o Scott Matthews, mae'r ferched fyna yn cael yr un provision ar mae'r boys yn cael na. So mae hwn yn gwneud gwahaniaeth, maen nhw gyda rygbi 14 awr yr wythnos, mae hwn yn creu gwahaniaeth enfawr, a chi'n gweld hynny yn y ffordd maen nhw'n perfformio. So, Gwent falle oedd y cyntaf I dechrau hynny, ond ni'n gweld programs arall nawr, fi'n credu fel gweld ni Llandovery yn codi ei safon hefyd. A go on, Teddy. Fi'n credu oedd y 2 gêm heddiw o'n reit o safon uchel. Ac gobeithio bod lot o pobl yn gwylio, lot o plant merched a bechgyn yn gwylio ac gobeithio yn y blynyddoedd I ddod all y safon jyst parhau I gwella, really. Gwych, diolch yn fawr am eich cwmni chi heddiw. Fi wedi joio bod gyda chi, ond gadewch ni edrych yn gyflym beth sydd I ddod ar S4C. Nos fori, Caerfyrddin yn gwahodd Caerdydd lawr I Parc Caerfyrddin yn y S4C. Chwarter wedi 7 mae'r cic gyntaf. Ar dydd Sadwrn wedyn am 5 munud wedi 3. Clwb rygbi Montabawn yn erbyn y Gwelch. Bydd hwnna'n gêm gwych fi'n siŵr. I'r fans pêl-droed mas na, mae sgorio I chi am 20 munud wedi 5. Met Caerdydd yn erbyn Caernarfon ac am chwarter I 8, clwb rygbi Caerdydd yn erbyn Ulster. A dyna ni am 10 o'r gloch, clwb rygbi ar DC o Bordeaux yn erbyn Scarlets. Must win i'r Scarlets. Wedyn sgorio wrth gwrs uchafbwynt i'r penwythnos nos Llun 25 munud I 10 a wedyn nos Fawrth am 10 o'r gloch uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru. A dyna ni am ddiwrnod o rygbi. Coleg Gwent yn ennill adran y merched wrth gwrs a Ysgol Glantaf just yn meiddi Coleg y Cymoedd I creu hanes. Am noson ni wedi cael fan hyn yn Stadiwm Principality a heb os nac oni bai mae dyfodol disglair da sawl chwaraewr ni wedi gweld heddiw yma. Tyfer faint ohonyn nhw fydd yn ymuno gyda Teddy a Siwan gyda capiau Cymru. Cwpl o nhw fi'n siŵr. Tan tro nesa, tara.